Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hozrote Muaz ibne Jabalore Yamanor governor banai di birar. Allar pegambor lamattún añçi añçi zar, Hozrote Muazore gurar uore suwar gorí diyaró. Hozrote Muazore Allar pegambore hoódde, "Muaz, akhlis dinaka yakfikal amalul qalil." Ó Muaz, tottú dinor hamore oinnáre urai gorá no foribó. Raite raibbar nomaz forat tá no foribó, dinnor ruza rakat tá no foribó. Foros san adai goijjó de óile, eklasor sáte añí Hóda razi goríballa olfo amol goilleyó, olfo ham goríleyó, tottú kafi ói zaibó. Eklas hoódiyan bicí boro ciz ze, Allah Rabbul Alamin añára beggúnore ulamaye keramor, fukahaye keramor mojlisot zaibar cómot eklasor sáte zaibálla toufik dan goró. Fariyum né za báiyain? Bái o muhtaram, buzurgo, dosto, niyot ziyán, niyotor bútore ziyán bout báiyaindóttu bout dhéle niyot asé. Kiyó hoódde than than cúndor mikká asé, ekká fúni saigói. Kiyó hoódde durottu aiccé, céhara saigói. Kiyó hoódde ibá mahfil kayem goijjé de ibá dustó añár bái, no zaile mottor cekayet goríbo. Cekayet tán fura bilaigói. Bout zone bout dhéle niyot loi mahfilot no aiyé. Héçe bútore manúic uwá bicí barik manúic, manúic uwá bicí bála manúic, manúic uwá kamiyab óiye de manúic ze bái aibár cómot. Aijja moloi sábor than saibálla zaidde no, moloi sábor céhara saibálla zaidde no, Allah wahdahu la sharika lahu re razi goittó zaidde, en gorí niyot gorí aiccé de manúic uwá kamiyab. Hozrote Thanobí rahmatullah alai, zibá mujaddidul millat, zibá fokihul umma, Hozrote Thanobí rahmatullah alai, Acrof Ali Thanobí rahmatullah alai, ibá nizor kitabor mazé ekkán gótna lekédde. Hozrote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alai, zibá duniyar mazé bicí Allah wala buzurgo, tará suhbotor mazé manúic zodi ekkána gorí boicce de óile, Allar bonda ibáttu zibon balaibálla kafi ói zagói. Hozrote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alai nize fonná foredde zomana sástoro fua asé de hé thaimot, aijjó olfo gorí boic óiye de, 10-12 bosór óiye de riziya. Hozrote Abdul Kader Jilani rahmatullah alai ek bole boro alemor mahfilor mazé, ek bole boro alemor mojlisot mazé zar. Hone zar de bái? No mate ó. Hozrote Abdul Kader Jilani rahmatullah. Onora añár hotá buzón né ze? Dec dháke asé, hotá boner né ze? Niki hotá no boner? Saiyó, ek tain no dóriba dir. Hozrote Abdul Kader Jilani rahmatullah alai zati zati hoddúr zai bade bole, aró duwá manúic lot faiye sáñti boni giyói. Ela ek soforor mazé tinnúa manúic zadde óile bout dhoilla hotábattára no hoó ziya. Ó bái, tuñí hoçé zodde? Hóde añí folana zagar mazé uggúa boro buzurgo sáb asé, boro alem sáb asé, íbar suhbotor mazé zaidde. Toi ki hame zodde eçé? En hoiyé mottor Allar zate pake añáre gorib banaiye. Góror mazé hoiya beci hamani hom. En hodún manúic nái ziya. Male kolil, ayale kosir. Allar pegambore fana saiye, "Allahumma inni a'udhu bika min qillatil mal wa kasratil ayal." Ó Allah, añí tottú kama sair, tottú fana sair. Ó Allah, añáttun góror mazé hom mal ónottún, hoiya beci ónottún. Endilla hodún báiyain nái, biyan háile hazainor sinta, hazain no háile biyanor sinta hodún báiyain dukkór zibon gorér asé. Allah taala rizikore foragot gorí de. Tin zon zadde héçe, ekzon zadde bole góror mazé thiañ foicá nái de. Óde íba bicí boro alem, íba bicí boro Allah ala buzurgo, híbar suhbotot zaibar ekká dua gorá dim. Allah Rabbul Alamine arekká tuáñgor banaibálla, góror mazé thiañ foicá beci óibálla. Óde mottor hami Allah loi zomodde bái hoto hona. Hotá buzó no táiyin de ze. Toi arekzone hoódde, Húda añí kiyólla zaidde hoi faro né? Híba bicí boro alem bóli hoór. Aijja íba waz goré de hotá ín fúniyum. Híba eçe golti hoón hoó, aijja forikká gorí saiyum. Hozorote Thanobí rahmatullah lekédde ze fosondida wakiya. Híbattún aziya hoi ekkán hotá sual goríyum, íba zodi boro alem ódde óile fottí hotár juab di faribó. En hoi niyot gorí zadde ottór mazé Hozorote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi hoódde, "Ó bái, onora to ekzone ekkán ekkán goros boyan goríla, niyot boyan goríla. Añáttu onor ekkán niyot nái. Añí mottor zaite kiyólla hoi faro né? Íba Allah wala buzurgo, íba alem sáb, íba boro alem. Íbar aziya mojlisor mazé zai, suhbotor mazé zai. Aziya Allar zate pake añáre íbar suhbotor mazé bole óit fare, íbar suhbotor borkot añár uore foredde óile, Allar zate pake añáre uggwá Allah wala banai fare, Allah wala bonedde óile, Allah honnán loi razi óde, honnán naraz óde, yián foriso gorí no faijjum né?" Ela tin zonor niyot howan óiye ze? Tin. Zar maháfelot golér goi uba, mojlisor mazé manúic hújum, dinor cíkkot ókkol dedde thaimot, mojlisor get bái goródde ottór mazé Hozorote Cék Abdul Kader Jilani gura fua fise fise, uitará boro duní zon age age samnottún añçer deri ze. Endilla maháfelot goródde ottór mazé e alem sáb íbaye dhak maredde, "Ó Allar bonda, folanar fua folana, tottú añár mojlisot boyan foribó." Keén hoódde ze? "Tottú añár mojlisor mazé boyan foribó, zai faribi. Allar zate pake tore góror mazé tuáñgor banati banati hottór banaibó hoi faron né? Saiyó diya. Tor góror mazé cúna candi baade, dinar derham baade tor góror mazé kessú no táibo, tor góror mazé bekkún furaiya táibo." Thiañr foul uggwá no za, giyé né ze? Íbare hoódde, tottú añár maháfelor mazé boyan foribó, añár suhbotor mazé boyan foribó. Allar zate pake tor góror mazé cúna candi dinar derham furai dibo, tor tenge tenge bát háibo. Zai faribi, tui ze goros loi aiccós, goros furo giyói, goros zai faribi. Íba buz faiyé né ze ela? Ela zibáye alem sábore forikká goittó giyé, gom né hóraf forikká goittó giyé. No buzón né ki de? Sóiyi hotá ór né golti hotá ór, mazé mazé ono golti ór né? Insán hoilé to golti no óibo ze? Hámaká óibo né? Iín aziya zasai saitó giyé de. Allar bonda íbare duróttu dai hoódde, "Ó Allar bonda, tottú yó boyan foribó, tor foila sualor juab yián, dusra sualor juab yián, tesra sualor juab yián, tui zai faribi. Kintu ekkán hotá monot rakís, Allar zate pake tore duniyattú loi zaibar somot iman nan hári loi félaibo." قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سيأتي زمان على الناس يفرون من العلماء والفقهاء فيبتليهم الله بثلاث بليات، أولى منها يرفع طعام البركة. Allar pegambor Muhammadur Rosulullah formadde, en ekkán zomana aibó, ze zomanar mazé decóitta báiyainde ulamaye keramore dekí no faribó, ulamaye keram hoilé dure dure táibo, moloi hoilé sukor hál boni óde zomanat, Allar zate pake manúic inor matár uore bole tinnan bodda bodda mosibot dibo. Mosibot howan dibo ze? Tinnan. Iín hone hoódde hotá, biccác óiye né? Allar pegambor janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ek lombor mazé يرفع طعام البركة. Mosibot dibo de matár mazé, héçe bútore foila cúruttún kúb foicá gorí hamaibo, fuain Australia, Malaysia, Saudi Arab dubai dibo. Dhála dhála thiañ ókkol dibo, kintu foicár mazé borkot no táibo. Bangala 1 lak thiañ dileyo ek mac hái no faribo. Iín pegambor hoiyé de hotá asé. Mosibot ekkán bái no ze? Dui lombor mosibot, يسلط الله سلطانا ظالما. Allar zate pake zalem bacca musallot gorí dibo. Ze zalem baccaye boror izzot no goribo, soror raham no goribo, kanun banai banai zulum goribo. No buzon niki de? Tasallut ka maána kanun bana bana kar zulum karna. Ain banai banai aró zulum goríbo. Murubbi falla ibá hoi izzot no goríbo. Ibá rahamor kabel falla buli hoi raham no goríbo. Buzí faijjó né ze? Allah zalem bacá musallot gorí diyé né? No de? Diyan faiyé né musibot? Tin lombor musibot, yukhrijuna minad dunya bighairi iman. Allar pegambor hoódde moloi diyé né bare de manúic, moloi aik uiththé uiththé aik tuwa de manúic, moloi hoilé dure táa de manúic, moloir mojlisor mazé hóraf niyot loi táa de manúic inore Allar zate pake duniyattú zaibar somot imani doulot tana hári loi félaibo. Manúic ibáre hoódde, "Ó Allar banda, tottú ar mojlisot boiya no foribo, zai faribi. Tor foila sualor juwab yián, dusra sualor juwab yián, tesra sualor juwab yián, zai faribi. Kintu monot rakís, Allar zate pake tore duniyattú loi zaibar somot imani doulot tana hári loi félaibo." Dizonore diyan diyé né ze juwab, zar zar moksod attú fura óiye né? Sual goittó gille sual faiyé né? Hozorote Cek Abdul Kader Jilani rahmatullah alaire daki aró sinar mazé bazale hoódde, "Ó Abdul Kader Jilani, gura fua, za, górot zai aró fonná daf gorí forgói. Allar zate pake tore hottór boro alem banaibo hoibar né, tor niyot bála de tolla. Ek din tui Bogdador mimboror mazé boi, tolla mattú auliya keram ókkol táibo, boro boro alem ókkol táibo. Tui ek din fohór gorí ki hoi faribi hoibar né? Kodami hada ala rekabi kulli auliya. Añí Abdul Kaderor théng tuáñra auliya keram bekkúnor gordanor uore buli hoi faribi." Bái o muhtaram, buzurgo, dustó, e buzurgo sábe pecon goi dendilla, hoijje ó dendilla, zibar théng Allar sigori duar lagin, Allar zate pake ibáre bóle tuáñgor banati banati, hottór banai hoibar ze. Dinar derham, cúna candi, don doulot górot furaiya, bilot sailé mucór zak, gorur zak, yián haró zomin, folanar zomin, yián haró market, folanar market, en nái de manúic hodún na? Endilla mamala ói giyé goi, buzurgo sábe za hoiyé ta ói giyé goi. Ubar nam accíl de bóle Ibnu Sakka. Onora honíkottún sailé to mone hoilé añí gótona ziyán boyan gorír, Hozorote Tanobi rahmatullah alaih posondida wakiya tamam gótona yián. Allama Ibnu Sakka ibá boro elómdar accíl, ekmatro bóle musolman decór torfóttun foreign minister. Bidec zade uzir uggúa nái de, zibáre uzire kharija hoó de falla. Ibá boni aró ek decór sofarot loi giyé de eçé, Herokla bacca derbor uore forikta ói, muhabbotor mazé pagol ói aró Nasrani dormo kobul gorí félaiye, lasottún duniyattú zaibar somot Nasrani dormor uore moot óiye. Islam dormo hárai diyé. Hozorote Cek Abdul Kader Jilani rahmatullah alaire Allar zate pake hottór alem banaiyé de, hottór kemota ola, hottór power ola, jinnate to dhoraito bóle. Ek din manúic uggúa aiyaré Hozorote Cek Abdul Kader Jilani rahmatullah alaire bisar de, "Huzur, one añárar decór mazé beci boro alem, aijja baijja bekkún onor hañsé duar lai, añár zerfua ibá ratiya bildingor sódor uore uiththé de, eçé hoçé giyé goi, one ekká dua goró na, zerfua ibá átot aibálla." En hoói zettór mazé foriyad goijjé. Hozorote Cek Abdul Kader Jilani rahmatullah alaih manúic ibáre hoódde, "Tui aijja ratiya raitor 12tar somot zai Hayatul Hayawanor mazé gótona yián lekí. Raitiya 12tar somot mazé zai Bogdador ziyán boro koborostan asé, e koborostan mazé ziyán balur dhel asé, balur dhelot zai boi tábi, eçé uggúa kundail dibi." Kundail hoilé buijjó né ze? No buzó? Allar pegambor janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ek din ecar nomazor baade elan goredde, "Hon sahabi asó, aijja añí jinnator bostir mazé toblig goitto zaiyum." Hoçé zaibo de bolo? Jinnator bostir mazé toblig goitto zaiyum, hon sahabi asó toiyar? Allar pegamboror fúañti Hozrot Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu. Pegamboror fúañti zai aró foóñiccé goi. Allar pegambor hoódde, "Ó Abdullah, kundhail uggúa diba de," hoódde, "Ó Abdullah, kundhailor mazé boói tákis. E kundhailot zodi baáre neillodde óile, añí nobi Muhammadore tui loot no faribi." En hoi baade pegambore jinnator bostir mazé goille goi Allar nobi. Hoto hoctho goijjé diya. يا من لم يشبع من خبز الشعير، يا من اختار الحصير على السرير. Ratiya hono thaimor mazé gúm no zaito, ummoti, ummoti buli hoi. Insán oddú jinnat kene hedayotor rastar mazé uçí faribo? Allar pegamborottú gór sára, bari sára. Ekkán pegambore mosjid bana goijjé de yián oddú meitta gudam. Ó fakka debalor gór bani gún zodde musolman báiyain ókkol. Allar pegambore Islam dormo cúru ódde mazé, بدا الإسلام غريبا وسيعود كما بدأ. Islam dormo cúru óiye de gurbotir halotor mazé, gurbotir halot no óiye de. Allar pegambore nizor nofsor loi aró Taif zai dil goi, fattór mari lorai diye. Mokkar mazé táito no de, diye né ze? Diye? Taif ola nobijire no sinilo, hoto hoto fattór marilo. Ke saidor dewar di, hazu fatar sani di, mosjide nobowi bena goriya, dine Islam foilailo. Mokka wala nobijire no sinilo, hoto hoto fattór marilo. Mokkattú nobi Modina gilo, dinor hotá buzai sailo. Modina wala muhabbot gori, pegamborore badisha banailo. Taif ola nobijire no sinilo, hoto hoto fattór marilo. Maijje né? Edún mari baade, edún dóri baade, bái o muhtaram buzurg dustó, pegambore dormo no dile. No mate wa? Diye né? Onorár ikká wazot no mate niki ze manúic? Óra kisóttu zurot dai di kilo, no mate de zuri ba. Allar pegambore ratiya gúm gil né hoó na? Kene jinnator toboligot kene hoçé ó bái? Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha, Allar pegambor duniyattú zaiba de hoódde, "Ó baf, e duniyar mazé fet bóri bát no háile, suk bóri gúm no dili, nizor bicanar mazé honodin háiyare cúndor gori no felos, raitor dui bák gile mottor gúmottú uçí zati goi de, edún hoctho goríli." Hone hoódde ze? Hozorote Fatema. E Allar pegambor ratiya góttu neeli Hozorote Abdullah ibne Masudore loiyar kundhailor hotá buzai diyé, onoráre ekkán olla ekkán lagei diyé hotá. E kundhailor mazé boói táibi, ó Abdullah, zodi e kundhailottún baáre ódde óile tui añáre loot no fabi, añáre loot no fabi, kundhailottún baáre ódde óile añáre loot fati no. En hoi baade bái o muhtaram buzurg dustó, Allar pegambor ódor jinnator bostir mazé zai, ó báiyain ókkol, tokrir gori agi goi. Hozorot Abdullah ye hoódde ratiyar thaimor mazé, ratiyar cómor mazé jinnator boro boro dhai bani aró pegamboror suhbotot zadde añí suke dekíya. Elaiyó hoódde Hozorot Cék Abdul Kader Jilani rahmatullahi alai. Hozorote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullahi alaiye manúic ibáre hoódde Bogdador boro koborstanot zai kundhail dibi. Kundhail di baade eçé boibi de, "Bismillahi ala niyate Abdul Kader Jilani." En hoi baade boibi buli hoi. Hozorote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullahi alaire bisar diye mottor torika dahái diye. Manúic ibá zai aró zettar mazé kundhailot boói giyói, jinnator bóle dhai bani bani zar, cókol bodoli bodoli. Etunor mazé lasut zar dottor mazé, honnó zar hoiba no bóle ze, jinnator zibá boro badisha asé, de zar dottor mazé. Ei, eçé ekká insán uggúa boói roiyé, en hoi fusárle mottor, añáre Hozorote Cék Abdul Kader Jilani di beçai diya. En hoi mottor bóle gurattú lamiyaré meçi ma boói baade hoódde, onoré kiyólla di beçai de, hoódde añár der fua uggúa ratiya cóñçorottú logi goi, ibáre tuáite di beçai diya. Etunor mazé hoódde, ibá hon biyadobe biyadobi goijjé de. Adiya Hozorote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullahi alair bostir mazé ai biyadobi goijjé de, itará dóri angói buli hoi, dóri aner de ottót mazé saádde, maiyafua asé de asé, maiyafua baácce hári loi aró, itar gordana mari di aró, zadder fatare di félaiye. Ekka ekka dami boinne de, beci dami boinne de. Hozrot Abdul Kader Jilani rahmatullah alai, ó buzurgo sábe za hoiyé ta keén gorí ósoya. Arek din bóle Bogdador mimbor mazé boi waz nosiyot goródde ottór mazé waz goitte goitte átikka kini digi goi, قدمي هذا على رقاب كل أولياء. Añí Abdul Kaderor théng tuáñra auliya keram bekkúnor gordanor uore. Hén hoiyé mottor Bogdador zedún auliya keram ókkol asé bekkún zar zar hanit, ó Abdul Kader, aijja tuáñr théng añárar gordanor uore no, matár uore di faribá. Aijja tuáñr suhbotor mazé boi añárar Allar zate pake kolbore ferai diyé, tuñí aijja théng gordanor uore ká di, matár uore di faribá. E fozilot, e kabiliyot kiyór zoriya faiyé de bái? Ulamaye keramor mojlisot zaibar mazé niyotore bála gorí giyé de, kiyór? Niyotore bála gorí giyé de, ekhlasor sáte giyé de tolla, Allah razi ó de, Allah naraz ó de, hotá cíkim bóli giyé de tolla. Allar zate pake Abdul Kader Jilanire zodi dami bani faijjé de óile, onor dai zodi aijja ulamaye keramor mahfelot zaibar mazé niyotore bála gorí aiccé de óile, aijja kessú cíki aró de bonda amol goijjum en niyot gorí aiccé de óile, Allar zate pake onor dai yó dami bani no faribó né? Faribó né? Allah Rabbul Alamin añára beggúnore niyotore fit gorí, olfo gorí ze kessú cíki aró nizor zibonore bála goríballa toufik dan gorouk. Hotá buzonot aiccé né zala? Onoráre kessú niyot tiyot bála goríballa hoiyí di zuwa. Edún duk gorí, hoctó gorí, terfalor mazé boi, goromor thaim gorom. Ehón to maincór cítor thaim óileyó, endilla zaba zaibba boiyar mazé gaa mazé gorom aái zagói. Hoctó gorí gorom mazé kessú sára gilé, ó bái, zait bór zai mari dulat tola no táile mas loi zai faribó no ze? Rait bór waz fúni aró zodi ekhlas sára fúinne de óile sóab loi zai faribó no ze? Etolla onoráre ekká niyot tán bála gorí no faribó bái? Allah Rabbul Alamin añára beggúnore ekhlasor sáte fúniballa toufik dan gorouk. Ekká lora sara no gorí bái, en hudún lore rikká gorí, añáttu tebbe bála no lage. En cúndor no óibo, onora mahfelot aiccó de óile bála gorí boiyó, na ar huzur añárattú onor mahfelot mazé hotá fúinte mone goillé onora zogói, onora 10 minit zaiballa cómoi diya giyé, híyar fore añí abar waz gorí. Keén hoó onora? Zaibo de bái, en táile onora zogói. Kuran hádisor behétarami Allah bordac no goré. Edin nanani kitab mazé ecáror forolla tabbe fojor azan diyé de. Aijja Kurani mahfelor mazé 2 gónta, 3 gónta cómoi zodi kurbani gorí no fari hoilé, huzure ehón hoi giyé mane añára hon musolman óilam de. Fariyum né de incállah? Niki onoráre zaiballa 10 minit cómoi dile behétor óibo, niki onora etminanor sáte boi táiba? Keén hoó bái fisor gun? Macállah, Allah boi táiballa toufik dan gorouk. Waz gorí onda aijja duiyán hotá loi waz céc. Allah zominor mazé insán banaiyé, zinnat banaiyé. Insánor bútore, zinnator bútore maiyaiyó banaiyé, morotó banaiyé. Banaiyé né ze? Allattún bananor ekkán uddecco haron asé ki nái? Kiyólla banaiyé de maiyafua? Morotfua kiyólla banaiyé de? Maiyafuar ham ki, morotfuar ham ki? Asé ki nái ze? Asé né ze? Abar banai baade maiyafua morotfua milai diyé, dibare cami istiri buli hoó, miya bibi buli hoó, añárar Ruáingga bacár mazé añárar kule beça beçi buli hoó. Hotá buzonot aiyér né ze? Zur milai diyé, maiyafua uggúa, morotfua uggúa. Diyé né ze bái? Maiyafua íbattún morotfua íbar hotá keén gorí mana foribó de, hoddúr mana foribó de. Maiyafua íbare nizor hócomottún, cámittún hon torika loi aró sola foribó de, kessú mosola fúniballa onora toiyar asó né? Keén hoó? Dec nosto ói zargói. Ki Bangladec, ki Borma, ki Arkan. Ze cizore ziyán mazé rakíto hoiyé, yían no rakíle yíanore zulum buli hoó. Yíanore ki hoó ze? Zulum. Ziyánore ziyát raká foré, yíat no rakíle yíanore ki hoó? Zulum buli hoó. Hoó ki no hoó ze? Zulum hoibó né ze? Onorar MP sáb Abdur Rahman Bodire Niki aire siyar diba, niki terfalot búa goraiba? Siyar diya no foribo? Foribo né? Kiyá iba MP de elakar, iba elakar neta de hétolla ki diya foredde? Híbare zodi siyar no diyaró zodi adiya kursit no búa gorai, terfalot búa goraile zulum óibo ki no óibo? Óibo na de, zare ziyán mazé Allah Robbul Alamine eribálla hoiye tare yían no erile ki óibo? Ki óibo? Zulum óibo. Allar Kurane formadde, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Allah hoódde, maiyafua górot boi tak, górot boi tak, górot boi tak. Jahiliyate ular mazé, maiyafuain ókkol galar mazé sona hát dholi, uçar mazé lipstik dholi aró, óine ze nizor sotor dahái dahái markete markete, bazare bazare, bile bile duitto de engori no duris. Hoiyé ki no hoó ze? Kurane hoiyé né? Tóile maiyafuare Robbul Alaminor Kurane ki buzáito saádde? E maiyafuare Allah banaiyé de gór bútore boi táiballa. Óine ze? No né ki de? Arek ayat hoódde, "الرجال قوامون على النساء." Allar Robbul Alamin morottuare maiyafuarottún lidar banaiyé, soddar banaiyé. E soddaror hotá faratiyattún mana foribó né? Ciyarmenor hotá óbai mana foribó né? No foribó? MP-r hotá elakar maincóttun mana foribó né? Maiyafualla nizor cami hódiba MP. Decor netar dendilla hotá mana fore, maiyafuattú camir hotá mana foribó, no manile maiyafua íbaye camire zulum gorer buli hoó zaibo ki no zaibo? Diyan hotá loi aró añár mahfil céc ze. Faribá no bái? Hotá hoban hoiyum de mottor diyan. Tóile ekkán ekkán cúru gorí. Allah Kurane Pakor mazé formadde, "الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض." Allah hoódde, maiyarottún morotore añí kemota ola banaiyí, soddar banaiyí. Hoór ki no hoór ze bái? E maiyafuattún nizor camiye zeén hoó eén sola foribó. Toi camiye zodi nizor bibire alga morottua loi hóraf ham gorógoi, héen goillé sola foribó de né ze? Na, Allar hókum nobir torika baade zodi hono zodi hotá hoiyé de óile, hono ham goitté hoiyé de óile, maiyafuattún mani za foribó. Ela maner né ze añárar decór, onorar decór gune maner né? Ó na. Hás gorí ó maiyafuaindor gudda bari hoilé buzó né ze? Ó maiyafuaindottún pawar gaar mazé bicí agiyé goi. Ó maiyafuaindottún gaar mazé sorof corbi bicí agiyé goi. Ó maiyafuaindottún gaa coril bicí mothó óigiyé goi. Ze maiyafuaindore camiye eri aró hoçé giyé goi, musafirit giyé goi. Ógiyé ki no ógiyé ze? Onorar ikkar hálot to hoi no fari, añárar héçe cóte 90 zon cami sára ógiyé goi. Ógiyé ki no ógiyé ze? Zettót mazé cami sára ógiyé goi. Ó bái, onorar hé kule mondar kela hodin asé né? Onora buzíba no hodin mondar kela tela hoile. Te mondar kelar mazé moilla uggúa táa fore né? Moilla hodin ze? E moilla no táile mondar kela óibo né? No mate ba. Gór geresti goríbar somot family member uggúa táa fore, zibar nam óilde zamai cami. Zendilla mondar kelar mazé ki no táile, moilla no táile kela cúndor no, kela foriskar no. Nizor góror mazé, bái o muhtaram buzurgo dosto, nizor cami no táile gór iyanor zibon zabon foriskar no. Óibo né ze? Zendilla mondar kelar mazé moillar hotá sabe no manile kela foriskar no. Ela yó góror zibon mazé, family zibon góror mazé nizor camir hotá zodi, nizor istiri zodi no mane de óile gór iyanor háir borkot aito no, gór iyanor Allar rahmot aito no. Aibo na Allar rahmot? Aibo na, mane hom buli aibo bái? Aibar asé na, aibar zuwa asé na? Allah Rabbul Alamin añárar decór maiya ólore ekka buzíballa toufik dan gorouk. Bái o muhtaram buzurgo dosto, Allah e Kuranor mazé ki hoiyé de? Maiyafuare ki banaiyé hoiyé? Matahati banaiyé. Maiyafuare pablik banaiyé, morotfuare soddar banaiyé. Maiyafua ibattún morotfuar hotá mana foribo, nizor camir hotá mana foribo. Añár maa boinainde fúnenna hozani. Jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanat hádise pakor mazé rewayot. Maiyafua uggúa nizor báiyoré di beçadde, forottún nizor báiye aiyaré bóinoré hóbor zanadde, "Ó añár boro bóin, afá hoódiri ze eçé, añáre héçe bu hoó." Bóinoré hoódde, "Añár abbazan adiya bicán loi aró lattó giyé goi. Añár baf moribálla uttor doinna eçé giyé goi. Añár baba zodi mori gile no dekíbo, toré ekká saito saito hoiyé." Etún mazé bóine hoódde, "Tui ya, añárar gune ene duñr dibo ki no dibo?" Dibo na? Ki añára de fanaiya bolot. Fanaiya bolot hoilé buzó no ze. Fanaiya bolot ki no buzó? Baira der mac fottí dan diyaró 30 ari, 40 ari, 50 ari diyaró hodún goru no fana. Fana ne ze. Goru híbare ze fanaiye tattú ze mone no gorer. Tar gún sói baade ar ek giróssor dui ek gata addo sói der. Kiyá, ki loi giyé de? 40 ari di, 50 ari di fanai de tolla. Elaiyó nai fanaiya bolot. Onoiyó, kiyá huzur, onekká bolot dhakor, Allah bolot ottu hóraf ói za añáráre kiyá? Ono tai zodi morottu ói aró aziya besa kina óidde óile, gulamoré na bazaror mazé, marketor mazé besa kina goré, gulam hoilé agor zomanat hon accíl. E bolti goru na Bormar e hoitó cáfor dhiya zeçí bái tuli bolti goru na besa kina goré, goré na ze? No goré? Aziya morottu ainke besa kina, ó morottuar baf, tufi thafi musolman, gofe sofe dormo than, elom sára no sinodde musolmani kiyór nam. Aziya zainor mazé dari rakí duk gorí felaila. Tikka uggúa dila de hansabar gurat anila. No buzón né ki de? Gura ale Punjabi jubba forila. Aziya nizor fuare goru bese ben, marketor mazé 25 tiya, bangala tiya, 5 tiya, 10 tiya di kiyólla besila. Hon dormoye, hon córiyote Bangladecor hono aleme jaiz di faribo né morottu aindóre besa kina goríballa? No mate wa? Bangladecor mufti óle, Bormar Arkanor mufti óle hono jaiz di faribo né? Hona, no mate wa? Morottuare besa kina goríballa faribo né? Tóile óbe aziya zendilla der maicca goru na fana, aziya morottuare fanar ki no fanar? Fanar né de? E fanor dai zodi fanaiya bolot boni giyé de óile, aziya beçi, tuáñr hotá manani aibo né, añár hotá manani aibo né, onor hotá manani aibo né? Etolla babottú biyaram óiye, ocúke óile mottor nizor cámir ejazot to sai no táibo, duñr dibo. No duñr zela, ke kini loi de cámi. Ela itattú yó manai za forer. Hattú zare 5 tiya di babe baiccé. Giwa asóror durot no dua fori aró. Makkudara ki ham aiccé dóka zani en goile. Ó, añáttu uggúa fua asé nuwa, fuar lói uggúa bou só lageri bella, ke saito aiccé de. Saito goille goi, toi, añáttu tuáñr fua mara na hodún óibo de, háttula aní diyo na. Ente hoi aró na loiye, añár fuare ki diba de? Ere yián ekkán asé sóre tán hoi niki de? Asé na bái? Añár fuare ki diba na, ó diba bilkul haram. Bái o muhtaram buzurg dosto, tuáñr fuare ki diba ne fusár loile, tuáñr fuar damman felai dila. Bái o muhtaram buzurg dosto, e maiyafuain, tuáñr zodi fuare sabor mari liyo, ejazot sára góttu bair ói liyo, tuáñr fuattún bordac gorí zana no foribo né? Ekzonottú bóle endilla kuthá haçi dekíle beci cúndor lage ya, beci cúndor no né ya? Añár báiye Allar rahmot, Allah ibáre toufik diye, hondilla rong mari aró bilding bainné ki no bane ze? Bainné. Aggúa maincóttun kuthá dekíle bóle cúf façi ze uiththó sa, cúf façi óile buzón na de. Sukóttu faní aiye, en ekkán bilding hoótte faiyum de buli hoi aró ekkán goijjé. Moddar bouwar aiyaré hoódde, "Ó bou, tuáñr cámir ekká hoiyó na, añáre ekká oçá hottú ekkán háñc óile dibálla, háñc hoilé buijjó na ze. Oçá hottú ekkán háñc lamai óile aññí tái fari fán, ekká tuáñr cámire hoiyó na." Hoódde, "Accá, thík asé, añáttu eçé duwá uggúa fua asó, iín fonnát zagói, eçé honnúa asó, ó bóin, tái badi." Horoinga bera hoilé onora buzí faro na ze? Horoinga bera banai aró bildingor hañsattún háñc ekkán lamai. Besara cáfor tiya zibon gorédde. Gudá hañçir mazé meçi teçi haçi ar meçi tilla de. Ar raitor biyane 7tar agottú raitta diri ziya. Ite meçe aitto giyé goi, dinor 12ta ye kúb búk laiggé de, ottór mazé meçe añçi górot aiccí. Hoçé aiccí de ze? Meçe añçi górot aiccí de, ottór mazé tar bibiye tare muúntu aní hána bani diyé goi de, ottór mazé e bildingor girosor zer fua uggúa ye zai tar fator muúntu faikána goijjé de, beleçe beçe gorí felaiyé. Itattú ekka buccí uçíbo na? Din bór duk gorí aiccí, aró bát diyé dhail di. Ki diyé de? Dhail di aró bát diyé de óile, fára mosura muúntu maki diyé de óile. Duk gorí aiccí de óile, fator muúntu zodi faikána goijjé de óile, ekka ekka dur laibo né, beci dur laibo? Hei, ekka bari o. Gura fuaindór gaçe fare no ze. Tar mazé gura fuare zai geçá maijjé, fua hána cúru goijjé, ki ki sar. Ma dóri de hoódde, añár fuare kiyólla maijjós? No abu, tuáñr fua zon añár fator muúntu faikána goijjé diya. Etún ammá de hoódde kuthani, ó folana biyakkóilla, tottú zodi kuthar háñc fora maile, kuthani ziye tar fatot no, tar fator muúntu no, fatot bari gile bordac gorá no foribo né? Foribo né de bordac gorá? Kiyá ki fora maigge de? Kuthar háñc fora maigge, kutha fora maigge no ba? Ki óile loiye de? Uitaré tuañ gorí bekkún hábilai to mane cil no ba, masla gorí loiye. Itaré zer fuaye tuáñre duwa uggúa sabor maille yó tuáñttu bordac gorá no foribo né? Tuáñre de tuáñr baf besi félaiye. Abai fanaiya goru híbare, itar honó góror goru né? Ita ailla suále baijje fit lal gorí félaibo. Kiyá itattú kini loi duwa? Elai bái o muhtaram buzurg dustó, onorot de añára de maiyafuaye kini loi félaiye. E maiyafuattún góttu bair óite yó ejazot no lage, onor biyadobi goitte corom no lage, etolla maiyafuainor biyadobi gorí diya. Keén nekkar maiyafua boni só maiyafua. Zettór mazé baf biyarim óiye buli hoi, báiye aró nizor boro boinore zettór mazé hóbor diye. Etún mazé boro boine hoódde, tui a, tor bodda góttu baire baiccá mazé, tor dulabái góttu baire baiccá mazé. Sofor zaibar mazé arekkán hotá ói giyé goi, e góttun bar kule kodom no maitto, e biçattún. Ar tor boddaye mana goijjé de hotá, keéngorí manitam, báñgitam. No buzón niki de? En hoiye mottor hoódde báiya, jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbarot za, zai baade fusár loi, añí ekka añár bafore saáite zaibar zonno ekka fusár loi goicé na. Hén hoiye mottor báiye zai pegamborottú fusár lor, ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, añár boro boin ziba asé, ibare bóle cámi mana goijjé, góttu baire baiccá. One mikká kodom no maribálla, one ekka faro na só na, añár boinore ekka ejazot dibálla, añár bafore ekka saite zaibálla. Ene hoiye mottor pegambor hoódde, maiyafua íba zodi nekkar boni táito mone hoódde óile, nekkar zodi lesti mazé táito mone hoódde óile, e maiyafuare góror mazé táito hoógoi, góttu bair no óito hoiyó. Ó maa boin ókkol, fúno. Ene hoi baade bái o muhtaram buzurg dustó, tar foddin zai aró hóbor hoór goi de, ó añár boro boin, abbaijan entekal ói giyé goi, tuáñre ela óile ekka zaito óiye. Ene hoór mottor boine hoódde, añí zai faittam no, zai faittam no, pegamborottú fusár loi goiya. Allar pegamborottú ettór mazé fusár loito giyé. Pegambor hoódde, cámiye zodi ejazot no dói de óile añí zaito hoi faittam no. Bái o muhtaram, maiya buzurg dustó, maiyafua hoódde, pegambor zodi añáre ejazot no dói de óile, añí cámir hotáre félai faittam no, añí bafor mora musaitam no. Maiyafua nizor górot mazé, barir mazé rói giyé goi, óra ottún nizor bafore koboror mazé dofon gorí. Tóile cámi ólor hók ekka ekka asé né beci asé? Asé né ze? Etolla Allar pegambor jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam forman diya, "أيما امرأة دعت زوجته فلتأته وإن كانت على التنور." Honó uggwá maiyafuare nizor cámiye nizor zodi bibire dhaikké de óile pegambor hoódde, tui hámakai kiyólla dhaikké sa? وإن كانت على التنور, tui zodi ó háñsor mazé ruthi banodde óile, no buzón né ki de? Óre zodi ruthi banodde óile, hána fagodde óile, ó tondulor dhaka óiyodde óile, ekka dóri ai. Nizor cámiye keén gorédde sa, ela añárar gún beçiyain bicí gom no nize. E ar luça hoçé, bandar duare hoóde né ze, longi hoçé, thonir mazé. Thúppe sóçe dhular mazé. Nekkar maiyafua en hoi fari mone ze. Dúri aiba de agottún cámire dahái diya no, dahái diyar hotá bad de, tottú dúri ana foribo né? Ibá tor murubbi no ni? Allar pegambor hoódde dúri ai, tor cámi tore dhaikké de óile, tui zodi thon dhular mazé óiye de óile. Janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame cíkka di giyé né ze? No de. Hozorot Abu Zar Gefari rodiyallahu taala anhu boro sahabi. E Abu Zar Gefari raitor 4 gua baze bóle nizor bibi bóle tahajjud foitto uiththé. Tahajjudor nomaz foile buzi faro de no nize. E Abu Zar Gefarir bibi nekkar maiyafua tahajjudor nomaz foitto uiththé thaimor mazé nizor cámi o maiyafua Abu Zar Gefari hoódde, amar adoijja bibi, ekka dhaki aiyó na, añáttu tuáñlla ekka zorurot asé. Bibi hoódde, añár cámi tahajjudor thaim ói giyói, añí tahajjud nomaz foitto aiyí giyói. Ehón zodi onor dhaki aiyé de óile tahajjud nomaz san añáttun zaibo goi, one ekka añáre maf gorí do na. Hén zettót mazé hoiyé, Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ki mamala foriso? Edin ettefakon Abu Zar Gefarir bibi edin amma entekal óiye. Allar pegambore Hozorot Abu Zar Gefarir bibire koboror mazé dofon diba de, meçe teçe zabai diba de, hoódde, Abu Zar Gefari, tuáñr bibi góror mazé zibon zabon keén accíl añáre ekka hoó na. Ya Rosulullah, bicí nekkar maiyafua, ruza rakóinna, tahajjudor nomaz foróinna accíl. Allar pegambor hoódde, no, tuáñr bibi tuáñr naformani goijjé de óibo ya. Tuáñr bibir koboror mazé azabor azabor, tui añáre ekka hók hotá hoó na. Ettór mazé hoódde, ya Rosulullah, aijja raitor 4ta bazer de thaimor mazé añár bibire añí milmilap goitto dhakkilam, añár bibi añáre moka no de, añár dilor mazé duk aiccí. Etolla óit fare Allar zate pake yiánor zoriya añár bibir koboror mazé azab de Allah. Allar pegambor hoódde, thík hoiyós, thík hoiyós. Aijja tuáñr bibir koboror mazé azab de, kiyólla hoi faro né, tui tuáñr bibir boro ocánti óiye de Allah. Tóile cámir hók ekka ekka asé né bicí asé? Ela cámir hók añárar decór mazé maner né? Maner né, ó bái? Ó maiyafua, no manóri. Ó ma, entún bondorottún añára yó boto zai diyí, Bormar jaáñs seri zuwa. Ikkáttú hontú aiyé de zene re, ki zinzira zade né ki ze? Ére ki goré de hozani ze? Ó babbái. Bolti gorur dóil, Bormar enken boli boli mela bain asé Bangladecót. Bormar bolti gori boli de aijja sanat de balla ikka doinor ikkattún. Aijja sudur goi Allar rahmot, in ikkattú aiyé de ki ze, tor mikkar ikkattún. Ar tor naippa Allattú fana mago goi. Tor ar kual fari giyé goi. In maiyafuain aiccé de na, in ki aiccé de? Azab aiccé de. In Allar mazé azabor cókolore maiyafuar ki banai diyé de? Cókol banai diyé de. Allah zominor mazé busal tuan gono gono dedde inor zoriya. Solor ki no solor zotti sari. Inor ma baf nai? Asé né ma baf? Bái nai? Asé né? Markete markete duñredde, bazare bazare duñredde, nizor cámi nai. Ó cámittú gollat dóile cámi itare doyus buli hoó. Itare ki hoó ze? Zar boin aijja endilla córiyotor biruddé ham goredde, zar bibi biruddé ham goredde. Nizor baf tai aró sai tai baijje dóile, nizor bái tai aró sai tai baijje dóile, nizor cámi tai tai baijje dóile, Allar pegambor de tare doyus, doyus Allah, Allar pegambor formatte Allah Rabbul Alamin jonnotore haram gori félaiye. Ki ore bole de? Sóiyi hádis ammare bái, "Salasatun qad harramallahu alaihimul jannah." Tin kisim maincólla Allah Rabbul Alamine jonnotore haram gori félaiye. Ki ore de? Jonnotore haram gori félaiye ek kisim óilde nizor ma bafor naformainna fuainna zuwa, hítalla jonnot haram. Dui lombor mazé córabor adi boni giyói de, córabor dhul boni giyói de, talla jonnot haram. Tin lombor mazé nizor ma boine córiyotor biruddé goredde, dec toba goredde, ottisari goredde, in deki bade sai tai baijje tare óde doyus, doyus ólla jonnot haram. Aijja buzodde, añí mosjidor mazé cukkurbare jumar hále kul mosjide no kula. Zor baric zodi hoile mosjid táke ekela. Musolman ókkol aijja mosjid bani aró agor hátaror mazé nomaz foille no óibo. Kal kiyamotor maçot Allah Rabbul Alamin dhaki aró fusár loibo, "Ó folanar fua folana, duniyar maze ki ki gorí aiccós?" Allah taiyot foijjíl. Allah, tin cilla gilum, Rabbul Alamin moulovi sáb boinnilum, waz goijjilum. Allah hoibo de, "Aijja tor waze tore házito no, tor jubbaye tore basaito no, tor tin cilla jomate tore basaito no. Tolla aijja nalic goijje, añí Allar kuçor maze, tor boine tolla nalic goijje, tor babe tolla nalic goijje, tor maye tolla nalic goijje. Rabbul Alamin añár góror maze, añár boro bái tái bade, añár cami tái bade, añár baf tái bade, añí endilla ottasari goijjílam de, añí uggwá akol sára maiyafua, ítara añáre no kiyá ruke, agottú bisar gán gor." Háçibo né ze, añár tahajjude, añár waze añáre haz dibo né, añár mullagiriye añáre haz dibo né, haz dito no, haz dito no. Rabbul Alaminor muúntu honike basi faitto no. Ó bazi ókkol, ítara aijja thuri saiyedde no, thenna bolla kamma de azab olaiyedde, uttur mikkattú Allar zate pake azab di beçadde. Zeto rait héto ken thair dec iyanot, Sitan cóoror ke gile, zeto rait no buzó. Eto thair hoile buzón na ze. Here mohila, mohila bole iba, mohila hoó de balla, age toinna. Añí hoó de mohilar mana ki hoó zani, mohila ekkán neilla. Maidam hoó, ere arekkán neilla maidam. Ki lagedde sóna? Eto dilla ken hotá, zeto duniya furanor, zissa zar, héto hotá ye bec neeler, kiye mohila hoó, kiye ki hoó, maidam hoó, idún ken hotá zane bazi hoó. Allah Rabbul Alamin, Allah añárar azab inottún basibálla toufik dan gorouk. Ó Allah, in dekíle duniyar maze Allah duniyare báfilibo, duniya báibar thaim agi. Ó musolmanor maa boin ókkol, موت ہے سب کو موجود من چھڑانے کے لیے، تم اپنا فکر کرو دن بچانے کے لیے۔ موت جس دن آئے گی ہم تمہارے سامنے، پھر تجھے مہلت نہ دے گا لب ہلانے کے لیے۔ Cuñçi laribálla ducmon dibo. Ekká gaar maze noiya hór asé, kúli tuli ekká dala hór fina mana hoilói. Cómon dibo, dibo né ze? Hozorote Isa alaihissalatu wassalam nizor maa loi aró murar uore uiththíl goi, onora gótona fúinno de óit fare. Nizor maa loi murar maze, zibone zolor maze giyé goi de ottót maze Hozorote Házar alaihissalatu wassalam ai foóñiccé goi. Ai aró, "Assalamu alaiki ya Moriyom." Hozorote Moriyom dinbór ruza raikké, raitbór tahajjudor nomaz foijjé de maiyafua. Asóror fore mosollar maze boi zikir azkar gorédde ottót maze maa boin ókkol. Azraile bade salam dóttor maze di. Hozorote Moriyome bissá beri saádde, dhor lagedde, cókol ola manúic uggúa dekír. Ó bái, one hon manúic óila? Ódore dekí aró añár holiza gurgurar, añáttun beci dhor dhor lager, one hon óila? Etún maze bái ó muhtaram buzurg dustó, Hozorot Azraile hoódde, "Ó Moriyom, añí honna hoi faron né, añí fuain yetim banainna, bibir ari banainna." No sinos falla, etún maze Hozorot Azraile hoódde, "Ó Azrail, duniyar maze cami yó nai, baf nai, ma yó nai. Allah hanile añí moridde óile hanoiya nai, añí gile tuiya nai. Uaicca táile bát doiya nai, añí dinbór ruza raikkí de maiya, raitbór tahajjud foijjí de maiyafua. Añí hadinna eftar goríballa, añár hoillar tukurar fúte eftari tuaito ki, eftari tuaito ki. Añáre ekká cómot do na, añár fuafa ekká diyór hotá hoibálla, añár fuafa ekká ziyañtar adom hotá hoibálla, añáre ekká cómot do na." Etún maze Azraile hoódde, "Ó Moriyom, tuáñre cómot ditam no, cómot ditam no, thaim ai foóñiccé goi. Hámaka tuáñr ruh kobos gora foribó" buli hoi, Hozorote Moriyomore ruh kobos gorí mosollat félai giyói. Hadinna fua zolottún ki faibo, eçé sabangor oçé faibo, asé né ze eçé? Eçé fagaiya sona, zal fiyañzu hoçé faibo, nizor fua gasór fata futa loi, nizor maalla eftarir thaim maincé de tomma de, nizor maa mosollar maze foijjé, maa boinain ókkol, fuaye foijjé de mamma óran óiye, góror maze ekka gúm giyé de falla. Dahái no de raitta tomma nisfu ói giyé goi. Allar nekkar bonda ókkol tahajjud foribálla uiththé de tomma de. Ar nizor adoijja fute citantú boi hoódde, "Assalamu alaiki ya ummahu." قد هجم الليل وأفطر الصائم ووقف العابدون فما بالك لا تقومين إلى عبادة الرحمن. السلام عليك يا أماه. Ó ma, tuáñr uore salam ók. قد هجم الليل, rait andár ói giyói. وأفطر الصائم, ruzadar ókkole iftar gorí félaiye. ووقف العابدون, ebadot goróinna ókkol mosollar mazé tíya giyói. فما بالك لا تقومين إلى عبادة الرحمن. Ó ma, rait andár ói baade, ruzadar ókkole iftar gorí baade, ó ma, ebadot guzar ókkol ebadotolla tíyai baade, tuáñttu ki óiye, tuñí hoçé giyói, ó ma, ekka uçó na. Ettunor mazé maye hoódde, ettunor mazé Allah Rabbul Alamine hoódde, ó Isa pegambor, tuáñr mar ruh kobos ói giyói, tuáñr mar ruh kobos ói giyói, tuáñr mare dofon gorí felo goi. Ó Cáfordiyar nekkar nekkar maiyafuain ól, aijja marketot zaiyóre zibon kiyólla céc gorí felor? Marketot zaiyóre nomaz foribálla cómoi óre for, zuhur asor تو بچھڑ گیا، مغرب تو یاد نہیں، عشاء میں سو گیا، فجر بھی اٹھا میں نہیں۔ زہر عصر تو بچھڑ گیا، مغرب تو یاد نہیں، عشاء کو سو گیا، فجر کو اٹھا بھی نہیں۔ Aijja zuhuror nomaz, asóror nomaz gobot félai dila, mogoribor hái andár age age marketot gila, raitor baade ele ecár nomazor no fori gúm gila, fuañitta no uçí 8 baze uçíla. Ó maiyafua, tuáñttu hámaka koborot zon foribo no. كم من قبر محفور وصاحبه بالسرور مشغول، وكم من عروس زينوها لزوجها وقد قبضت أرواحهم في ليلة القدر. Lailatul Kodoror mazé hon maiyafuar ruh kobos goríballa Azrail esthi diyé de hoi no farom. Ó musolmanor maa bóin ókkol, duniyaittú zon foribo, tái faijjó né ze? یا تو جہان ہما بے وفا فنا را طلب کن کہ آخر فنا۔ Jahangir badcá, yáto Alomgir badcá, nizor ofisottu nami aibar cómot mazé bóle tinnó bibir bilding accíl. Hoó bibir ze? Tinnó bibir bilding accíl de, uggúa Jahan Begom, ar uggúa Hayat Begom, ar uggúa Fana Begom. Ho Begom accíl? Duniyar mazé bout dhilla begom nái, bout dhilla banu yó asé. Haiya banu, maiya banu, doiya banu, aca banu. Asé ki nái ze? Hayat Begom, Jahan Begom, Fana Begom. Haiya banu, maiya banu, doiya banu, aca banu, bekkún giyói bóle. Haiya banu hoilé haiya corom, maiya banu hoilé ador doiya, doiya banu hoilé doiya ar yó dode, bekkún giyé goi, aca banu roi giyé goi, ó maa bóin, ek banu roi giyé de bana. Ho banu asé de? Haiya banu yó giyé goi, maiya banu maiya corom eriya. Haiya maiya ken nai hén no hoiya. Haiya banu mari giyói, doiya banu mori giyé goi. Honnúa roi giyé, aca banu roi giyé, aca banu mani buijjó né ze? Cami bidec dilam, foror fua loi prem gorilam. En hoó ki no hoó ze? Cami hoçé dilam? Cami fua bidec dilam, foror sara fua loi prem gorilam. Aiyédde macot market zaibálla tiya loilam. En hoi solodde ódo maiyafuain nái. Hoçé zaibo? Ikká zai no faille hoikká zar. Inore zaga zaibálla hone cíyai diye, onora Bangladecor bái en hoi faro né? Duiyán zaga ottisari soler. Ekkán Zinzira, ar ekkán Haccú Bazaror sor hoó de né ze? Onora iín lamori sottor iín hone banaiye hoi faro né onora? No zanile zanilo, zanile buzilo. Allar pegambor janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sóiyi hádisor mazé formadde, añár ummot ókkole kiristan loi eddur etteba goribo, kiristan ókkole buzó né ze? Lal samara ókkolor eddur hotá dóribo, fisa foribo, tarare hotá eddur funibo de. Itara solasol loi eddur solibo de, Allar pegamboror zuban hotá añí hoitte no zaib no goijjo. Yahá tok ke zodi kiristan uggúaye nizor maa loi zena gorile, añár koume ki goribo? Añár ummote yó zena goribo. Yahá tok ke zodi kiristan uggúa undor gañtot gorile, pegambor mesal de ze, añár ummot ókkol zaiyaró tarare ettiba goribálla undor gañtot goribo. Zaga inot bóle foila gil de bóle kiristan. Ek kitabot lekédde. Kaksubazar soror mazé foila cúruttu Naddhi naddhi kélaiyé de kiristane. Pegamboror hádis golti né sóiyi? Thík né bethík ó bái? Thík. Pegambore hoódde tará zodi unduror gañtot góledde óile añár ummot hoçé gólibo? Noóile eçé kela faikké de né ze? Hoó na. Noóile eçé faikké de né? Hoçé? Haccó Bazar Sollar Lamoni Sorot. Iín bekkún kiristanor ki gorédde? Ettiba gorédde. Allah Rabbul Alamin, ó báiyain, zetará maháfelot aiccó, nizor maa boin sóo loi, maa boin zodi fordat gólai no faro, óile onorar háinne. Allah buzíballa toufik dan gorouk. Bái o muhtaram buzurg dustó, ho bano hoilam de, sair banottú tin bano giyói, Acá Bano, Jahangir Baccattú ho begom accíl de, tin begom, Hayat Begom, Jahan Begom, Fana Begom. Badicá kurottún, ofisottún lami aiyér dottar mazé Jahan Begom hoódde, "Ó bacca, aññí zodi Jahan no táile hókumot hare goríba? Gólo gái." Hotá yián hone fúinne? Hayat Begome fúinne. Hayat Begom hoódde, "Ó bacca, bara duniya táile ki óibo? Hayat ó táa foribó." Hoçé gól gái? Ikká gól gái. En hoiyé mottor Hayat Begomor hotá Fana Begome fúni hoódde, "Hayatu, jahanuma bewafa, fanara tolob kun ke aher fana." Ó bacca, Hayat Begom ó zaibói, Jahan Begom ó zaibói. No buzón né ki re? E duniya fana ói zaibói, tuáñr hayat fura zaibói goi, bekkúnottú ki ói zaa foribó, fana ói zaa foribó. Ó bacca, tui ekká meherbani gorí añár dhak aile beci behétor no óibo né? Ó Cábodhdhiyar musolman maiyafua morotfua, Isa alaihissalatu wassalamor maare zodi nizor fut loi hotá hoibálla cómot no dóde óile, onottú añáre cómot dibo né? No mate zuwa. Onottú tattú hámaká koboror beçot zoó no foribó né? Koboror beçot zoó no foribó né? Kobor kuijja roi giyói. Ó musolmanor maiyafua morotfua, e koborolla kessú saman toiyar gorí hámaká duniyattú zoó no foribó né? E kobor aziya Cábodhdhiyar ciyarmenor zerfua, no buzón né ki re? Mimboror maiya, ibá moloi sábor bou, kessú no manibó kobore. Amole suale loi ze za tare bole dam dibo de. Hozrot Abu Zar Gefari rodiyallahu taala anhu, Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor zerfua, Hozrote Fatema, óillar tukura zerfua. Ó maiyafuain ókkol, Hozrote Fatema, ze Fatemare pegambore cádi dedde ottót mazé mottor uggúa kuruta dil de, tará kuruta gaa dito de, zobinor izu selwar dóilla. I mottor uggúa ki diyé de? Kuruta diyé de, ibá gorib maiyafua uggúa maito aiccí. Ó Fatema, Allar pegambore tuáñre notún kuruta uggúa diyé hoódde fúna zar, tuáñr furainna uáre dibi ló na. Hozrote Fatema hoódde, maiyafua aijja zagói háillac, aññí noiya diyum né furan diyum ekká báfi saibálla. Hozrote Fatema dhake de, tar mazé sail bikká magoinna aibó hoicce gái. Hozrote Fatema furan nani dólla rakí aró notún na fokirore dibi lai. Maiya morot sobe fúno Hozrote Fatemar boyan. Fatemare biya dedde Rosulor jan foran. Fatemare Rosule uggúa kuruta ata gorílo. E Fatema fokirore kuruta hadiya gorílo. Ó musolmanor jamaat ókkol, aijja añárar maa boinainde hotóil hanor hóor ókkol loi bade. Allah Rabbul Alamin uggúa asé de hámaká, bekkúnottú yad gorá no foribó né? E Fatemaye zettót mazé koborot zai foóñsar goiya, Hozrot Abu Zar Gefari honda loi aró fáñra loi kobor kurer, ki kurer de ze? Kobor kurer de ottót mazé kobor dát dóri, يا قبر من التي جئنا بك؟ هؤلاء بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه زوجة علي، هذه أم الحسن والحسين. Ó kobor át dóri, يا قبر من التي جئنا بك؟ Ó kobor, aijja tor feçor mazé hare diyum de tui hoi faros né, hare diyum de hoi faros né? Ibá Hozrote Fatema pegambor hoillar tukura zerfua. Ibá Hozrote Fatema Ali sábor bibi. Ibá Hozrote Fatema Hasan Husainor maa. Aijja tuáñr kobor mazé diyum de. En hoi mottor de kobor, يا أبا ذر ما لنا موضع حصب ولا نصب، إنما أنا موضع العمل الصالح. Kobor mazé de ze kobor mati no fare niki? Onora fare ma guru mate né? No mate. Onorattú kobore mate hoile biccác kiyólla no óiye? E hodún kobore, kobore mati fare né? Kobore ki hoódde fare né ze? يا أبا ذر ما لنا موضع حصب ولا نصب، إنما أنا موضوع العمل الصالح. Ó Abu Zor, kobor ibá folanar zerfua, dasanar zerfua, ciyarmenor zerfua, nobir zerfua hoóde zaga no. Kobor iánor mazé amole sóle aiyé bála gorí tái fare de zaga. Kobore maitté de ze. Kitabot leké de ze mati kiyá no faitto? Buhári Córifor rewayot, mati fare de fúni mane ze. Buhári Córifor rewayot, jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam hijrot gorí Modina zai baade bóle, guruf fuainok hodúne zolor mazé sóol zoradde thaimot, murar kilar mazé, gola sirar mazé sóol zoradde thaimot, zondul baigga uggúa aró sóol uggúa hanot loi loi zargói. Guruf fuain ókkole fattór mari aró sóol loi hári loi félaiye. Etunor mazé bage Arobi zubanor mazé fasahat oddú, balagotor sáte hoódde, guruf fuaindor jomaat ókkole, Allah Rabbul Alamin añáre aziya uggúa rizik diyé sóolottún, tuáñra añáttun sóol loi hári loi félaila. Hone hoódde ze? Bage. Etunor mazé guruf fuainde taajjub gorér, "Ó ma, bage ken mati fare, bage ken mati fare?" Hoi de tomá taajjub gorér. Etunor mazé bage hoódde, "Ó guruf fuaindor jomaat ókkol, aziya añí bage matidde tuáñrattún beci taajjub lager niki? Yá tuáñra ekka taajjub hóbor fúniba né?" Hone hoódde ze? Bage. Hoódde ki taajjub hóbor hoóso na? E dui fattór ila zominor mazé jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nobi boni aibá de. No buzón niki de? Ibar hotá no manile ibar fore iman no aner dóre, yián añí matidde yiánottú aró beci boro taajjub hotá. Hozrote Salama bin Akwa radiyallahu taala anhu, pegamboror sahabi bonibálla dóre dóre aibá de, "Ya Rosulullah, añí uggúa beci zor dóijja kafer, añáre ekka kolima foron, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ya Rosulullah, añáre ekka kolima foron na. Aziya bage matidde deki aró onor fore iman no anide beci taajjub hotá bóle, añáre ekka zoldi gorí iman ano na bóle, ói iman loi niya." Hozrote Salama bin Akwa Buhári Córifor rewayot mazé bainne. Tóile bage mati fare de óile Allah koborore mati no fare? Fare na ze? Kobor hoódde, "أتدري يا قبر من التي جئنا بك؟ هؤلاء بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم." Ibá Rosulor zerfua Hozrot Ali bibi, Hasan ar Husainor maa diya tuáñra koborot dirgai de, tuñí koibálla ki bála borta buijjó na? Kobor hoódde eçé bála borta kessú no háre eçé. Eçé amole suwale óile ze aibó tare dam dibo de. Ó maiyafua, tóile amole suwale goille beci betor no óibo né? Betor óibo né ze? Ó maiyafua, amol banai gile beci betor no óibo né? Montu asé lamba sófor, tuáñttu nai foñtor hóbor, foñtor mazé keñça beci atikka zai foriba. Lamba sófor óile buijjó né ze? Añí hoiddé onora buzí faron né ze? Montu asé lamba sófor, tuáñttu nai foñtor hóbor, foñtor mazé keñça beci atikka zai foriba, boiça boiça din haçaila, cómor kodor no goilla. Asé ó bái Caigoror fari, tuáñttu nai ze for hori. Asé ó bái Caigoror fari, tuáñttu nai ze for hori, foicá dara zaito saile gañth keéngori faraibi, boiça boiça din haçaila, cómor kodor no goilla. Asé ó bái lamba sófor, tuáñttu nai foñtor hóbor, foñtor mazé keñça beci atikka zai foribi, boiça boiça din haçaila, cómor kodor no goilla. Ulumar hotá dóro, hotá dóri harbar goró, hotá zodi no dórile cécottú fotton faiba, boiça boiça din haçaila, cómor kodor no goilla. Lamba sófor asé né? Safot diya to Teknafor mazé ettén ekkán banga asé de, yián faraibar cómot 10 tiya diya foribo Allah. Fore né ze? Ó musolmanor jomaat ókkol, yián mazé tuáñttu buzá no foribo né? Allah Rabbul Alamin maze maze hal diyaró, maze maze tuáñre onora hoódde. Zendilla hal yián farai no, faraibar cómot tiya diya foribo. Fulsarator gañth faraibar cómot amol diya foribo, tóile farai fariba de. Allah Rabbul Alamin añárar musolmanor maiyafuain ókkolore buzí aibálla toufik dan gorouk. Nizor camir etaat gorí fordar bútore táibálla Allah Rabbul Alamin bekkúnore toufik dan gorouk. Tóile ala maa boin ókkolottu hare mana foribo de? Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ek zagar mazé sahabaye keram ólore, hotá dun bela aiccé de maiya manúic rata dóren to. Ek zagar mazé pegambore sahabaye keram ókkol loi jihadot goijjé de mazé saat dodun koume gas fuzedde deikke sahabaye keram ókkole hoódde, "Ya Rosulullah, ya tarek ratar mazé, nauzubillah, Allar pegamboror aiyóre uçé uggúa sóida gorédde dekíra." Sahabaye keram ókkole hoódde, "Ya Rosulullah, ar iya zoñgolor januar foijjonto onore sóida gorédde óile, añára beci hók dan onore sóida goríballa." En hoi mattor Allar pegambor hoódde, "Ó sahabaye keramor jamaat ól, añáre tuáñra sóida bilkul gorí no fariba. Allah Rabbul Alamin zodi Allare baade honikore sóida goríballa kuare ejazot dito, Allah zodi jaiz dito bóle, Allah Rabbul Alamine hoi dito, nizor camire maiyafuare ki goríballa, sóida goríballa." Héddur dami, héddur pawar ola, héddur kemota ola cami. Adiya camire maiyafuain ókkole bedami banai félaiye. Ó morotfuain, dam ola morotfuain, engori kiyá bedami boni giyói, engori kiyá dam fei dibi lor. Ó maiyafuain ókkol, adiya maiyafuain ókkol decor mazé bec óilo kona, kintu tuáñrattú dam loi táa no foitto né. Nekkar morotfua uba, ziba nizor bibire biya goríbar somot mazé hóorottú thiañ no lo, iba óilde nekkar morotfua. Adiya zodi hóorottú thiañ lodde óile, tuáñr bibi tuáñr naformani no goríbo né? Naformani hontú óirottú ene. Bái o muhtaram buzurg dustó, Allah Kuranot ki hoódde, "الرجال قوامون على النساء." Añí Allaye maiyafuarottún morotfuare sóddar banaiyí. Sóddar mani zendilla nizor bafottún fua uggúa hoinor thalar mazé zam maredde óile basor nam zoruri, zoruri ze. Endilla nizor bibi zerfua zodi fordar bair ódde óile tor sóddar banai dótto basor nam zoruri. Decitta bedecitta ki hoibo? Folana bole fua oinor thalar mazé zam maredde saite bade fuare no basa, beci hóraf manúic hoibo ki no hoibo? Hóraf cobdo bebohár goríbo ki no goríbo? Goríbo né de? Kiyá? Nizor fua zodi oinor thalar mazé zam maredde de ki bafe saite bade de óile. Musolmanor jamaat ókkol, nizor bibi iddo boin, becoitta ma boin ókkol, jahannamor oinor mazé zam maredde de ki saite faille onor uddú añára Allah zate pake hóraf cobdo bebohár no goríbo né? Goríbo né bái? No goríbo? Etolla Allah Rabbul Alamine Kuranor mazé ki hoiye, "Ó morotfua, tore maiyafuarottú añí fozilot di, añí bazore bazorottú fozilot di, tore sóddar banai." Tui na ma, "وبما أنفقوا عليهم، بما أنفقوا من أموالهم." Allah hoódde tarare sóddar banai de, tarar fore ki gorédde tolla, nizor malottún hósta gorédde tolla. Sóddar bananor corotor mazé ki ainné ze? "وبما أنفقوا من أموالهم." Malor bútottún hósta gorédde tolla. Elani ki mal morotfuaye hósta gorér né ki maiyafuaye gorér? No mato wa? Maiyafuaye no gorér ze? Tóile sóddari asé né ela? Tóile ela biyadobi gorér ki no gorér? Biyadobi gorér dóile Kuran ayate zai aró hoódde, "واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن." Ó maiyafuain ókkol, ze maiyafuain de nizor camir zodi naformani gorédde yián dhoradde óile, "واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن." Ó maiyafua, ze maiyafua naformanire dhorodde óile, "فعظوهن", maiyafuare nosiyot gor. Kurane ki goitto hoódde? No buzón né ki hotá? Nosiyot goitto hoór, keén nosiyot goitto hoódde? Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Hozorote bibi Fatemar górot zai foóñiccé goi. Hoçé foóñiccé de ze? Bibi Fatemar górot zai foóñiccé aró Hozorote Fatema tittú uijje thaimor mazé gaga bisánar mazé neçá. Allar pegambor hoódde, "Ó zi Fatema, Ali sáb hoçé?" En hoiyé mattor, "Abbájan Ali sáb añár fúañti netthíl bisánar mazé aram goríballa. E Ali sábe añár gaar mazé háttán tuli dil, añáttu gorom lager bóli háttán lamai di." Ó maiyafua, fulice hotá naformani. No buzón né ki de? Ali sáb aziya añár fúañti bisánar mazé netthíl thaimot añár gaar mazé háttán diyé, añí háttán lamai di félai. Ali sáb guccá ói aró góttu bair ói giyói. En hoiyé mattor bái o muhtaram buzurg dustó, Allar pegambore Hozorote bibi Fatemare hoódde, "Ó zi Fatema, añí tui zodi Fatema aijja zodi entekal ódde óile, añí Muhammode tui Fatemar jonaza foittam no, tui Fatemar jonaza foittam no." No buzón né ki de? Zetún foijjonto tui Alire razi no gorós, Ettún foijjonto añí tui zodi e thaimor mazé entekal ói tóile añí nobi tui Fatemar zanaza foittam no. Bái o muhtaram buzurg dustó, honó thaimot zodi nizor cámi loi, bibi loi, zodi nattefaki ói aró zogora ói, hoziya fosad ói, nizor bibi zodi bicán forok gorí aró cámittú dure giyé goi dóile, Allar pegambor janabe Rosulullah ye formadde, maiyafua ibálla asmanor forista, zominor forista, Allah ye foijjonto laanot goribo, zeto maiyafua nizor cámire fot dóri aró razi no gore. Nosiyot gorer ki no gorer de? Kurane ki hoiyé de? "Wallati takhafuna nushuzahunna." Ó maiyafuain, ze maiyafuaindor naformanire dhouro dóile, "fa'izuhunna." Maiyafuaindore ki goró? Nosiyot goró. Añára e decót maiyafuain dhang gorí tin talak di bóle, talak añára ekka de na? De na ze? Talak de na? No de ze? Noóile sijadar gole mare na? Allah hoódde, telako no dis, no maris. Lain asé, lain asé, banaibar ain, aino asé, laino asé. Ain loi aró lain bái za. Hom gorí zaito hoódde za. Ain átot lo, lain bái añçi za, tor bou gom óiye. Bou gom gorár thebelet loiba no bái. Ó bái, en bou aile duk fadde beci asé eçé. Tor ma no hoó diri, bout gore fúnor dhak gol baijja duk asé. Besara córme carme hoói no farer. Huzur ekká mela mandir waz goijjó na, engó diya buzi fara no foribo na. Akol manore bóle oure oure, biakkolore ki hoó foré de? Oure soure hoó foré di di. Ulamaye keram hoóde akol mon no ze zominor, kintu onora ulamaye keram ore bekuf buzi buzo. Tara kúb salak ze, onora to betamar zettam made baze, ke nizam mari tai diri. Na buzon na ze, ulamaye keram kúb salak. Allah hoódde, ulamaye keram, "Innama yakhshallaha min ibadihil ulama." Allare dhora de héçe bonda ólor bútore hone beci dhora? Ulamaye keram ól. Tóile moloi hodin ekka ekka salak ne beci salak? Ela de onora moloi ólore fakit banai, fakit hoile suno na onora? Fakir rumal hodin no hoó? Eçe hoó ne ze, hille ki gore de, thandi óile cín de buse deri. Tin talak dile ani ar ki gore, saf gore deri. Moloi sáb ólle enna dor, "Huzur, añára onorare ette muhabbot gorí na." Ke muhabbot gore de? Ettór guru zara onorare hábailam de, huzure faijja thela maana, huzur ke tin motor kulo loile faro na. Maana hábai de bole. Hába na ekkere alem ólore. Añára dik ken? Ó balle, ó de añára moloi ólle be basi tai de ni. Hono mela sáb añára moloi sára hái ne. Hiya faijja thiyalla be feri hána ne. Moloire hotte ke tin motor kulo olla fori fatiya gorai don. Maana dite ne kulolla bori diye de, de. Tamate wa. Enke onora no buzo ya hotá ya. Buzon na bái ain. Te añára hotá buzi no farir na bái, añára buzi. Ken goijjo, ehón añára moloi duniyat bizar ói, moloi hoçé ói de? Duniyat bizar ói, bizar ói di, kiyólla hoile, moloir nam di aró moloiyo no. Moloir bodnami goródde ódde manúic asé. Sokol moloir loi, ítara moloir bodnami gorí, ítara dóriya gom moloir de ki ói zargói? Bodnam ói zargói. Etolla añárar decót ki hoór? Ódde oçíyo derúa, oçó hoilé buzón na de. Oçó hoilé hoikká, olikká deháile. Ódde ekulíyo derúa, asé né? Ódde molobi aram aiccé. Añárar ekula hoó de. Engori giri inshobí baade cúrut hoilam duwa, Allah buzíballa toufik dan goruk. Añára bekkún buzí fari de. Mazé ki óre hénne ezonor fat mari matá fari felle bole. Kiya? Hotá no mane de re? Za hoiye ta no manile fat mari matá fari no felibo né? Allah buzíballa añárar maiyafuaindóre toufik douk, añárar morotfuain zatire Allah buzíballa ki douk? Toufik douk. Allaye ain dahái diye, ain átot loi lain bái za, belainna no zais. Belainna gile bouwor fiça hábi. Ain átot loi lain bái gile fiça no hábi. Allah Kuranor mazé lain dahái der. Ó bái, bou bana de tablet loiba né? No mate wa? Bou bana de tablet. Ibá tablet ibá logile bou be thík ói zaiboi, zibá añí aziya tablet añí diyum. Ibá tablet añí banai dino, Allah banai diye de Rosulore. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن. Ó maiyafuain ókkol, ze maiyafuaindor naformanire tuáñra dhoror, sáriyo no filais, no maris. فعظوهن, e maiyafuaindore nosiyot goró, nosiyot goró. Ó maiyafua, asmanor forictá, zominor forictáye toré laánot goríbo, tui ekká gom ói zagói. Camir naformani no goris, beforda no solis. Bái o muhtarom buzurg dustó, maiyafua beforda solile nuksan hoddúr saiba né ze? Hondilla nuksan óde? Decór mazé rahámotor fóricta no golibo, aiccá fóricta abar hál hañsúri zaibogói. Maiyafua ki solile? Beforda solile. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam wohir gaththí loi aró gatót tuwai ettar mazé górot ai foóñiccé goi, gare Hérat zai, Jibril Amin ai, uggúa siban maijjé mottor nobittú de gat zorai. Hodijai buzai aró dilo de kombol zabai. Nobittún bái boin nai, Siddike Akbore fuañti zai. Gare Hérat loi, gare Surot loi aicíl Allah pakor hókum bai. Sedin to moicca uggúa sal banilo. Bái o muhtaram buzurg dustó, gare Hérat zettar mazé giyé, pegamboror fore wohi agiyé goi, باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Buhári Córifor foila bab, bodul wohir babor mazé. Lamba gótona ai foóñiccé goi. Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam górot ai foóñiccé goi. Hotá buzón né zonora? Górot ai hoódde, "زملوني، زملوني, ó añár adoijja bibi Khodijatul Kubra, añáre uggúa hombol zabai do, añáre uggúa hombol zabai do." Khodijatul Kubra hombol zabai di, mazarottú nise nise hoódde, "Ki dikkó de añár adoijja cami?" Etún mazé pegambor hoódde, "Ó Khadija, añár jan zaibar koribo giyói, añár jan zaibar koribo giyói. Gator mazé añáre aiyóre kúb siban maijjé." Etún mazé Hozorote Khadija hoódde, "Maiyafuain, maiyafuaindór camire keéngorí buz diya foré cíkar de ze." Etún mazé hoódde, "Añár cami Muhammod, Allah tuáñre hálak no goríbo, غریبوں کی ملجا، یتیموں کی مأویٰ، سدا پر ضیا ہے محمد کا روضہ۔" Ó nobi, tuñí gorib ólor hóbor giri goróinna, yetim ólor hóbor giri goróinna, tuñí uggúa balai goróinna, Allar zate pake tuáñre hálak no goríbo, dóngco no goríbo, tuáñttu ocánti ówa no foribó. Hone hoódde ze? Hozorote Khodijatul Kubra hoódde, "Tuñí ki dikkó de?" Hoódde, "Eçe foricta buli hoiyé," hoódde, "Jibril buli hoiyé," hoódde, "manúic uggúa dikkóm." Íba dehón né, ela hoódde, "Dehón, añár hoçé dorozattú tiyari óiye." Hone hoódde? Hozorote jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam nizor bibi Khodijatul Kubrare hoódde. Hoçé tiyari óiye? Dorozat. Khadija guañra tuñra diya. Ó dehón né, ela saf gorí, hoódde, "Dehón, añár hoçé dorozat mazé tiyari." Aste gorí rumal félai di. Rumal hoilé buzí faron né ze? Urna, urna hoó de né ze? Sul dahán dibálla diba ari. Tóu félai diyé. Hoódde, "Huzur, ela dehón né?" Ó dehón no zar. یہ جن نہیں ہے، یہ ڈیو نہیں ہے، یہ فرشتہ ہے۔ Jin oddó dhiyo, ye uidda matá maiyafua dekíle, bar goillá maiyafua dekíle kúci ó. Ki hoó de? Kúci no óibo ze? Adá raitta maiyafua uggúa kala gattóla boi táile, jin raitta ekka ekka kúci óibo né, beci kúci óibo? No buzón né ki de? Onsuraiya niyoi kela, kesa na hái, fakai hás, aijja biyale gail diyum boli, háila biyale tuñí bisas. Cami taiyar belainna gorí tarar hoiyé de. No buzón né ki? Cami, cami asé, ite bole fini baite giyé cabor der halot. Uite ore fini bar, ibe ere massar. No buzón né ki? Hotá aib goron né ki zonora? Uite ore ki bar de besara? Fini bar ere ibe ki sar de? Zibon ore femfiritir ma doriya ma massar diri. Ki óiye de bole? Femfiriti, femfiriti aiccó dur hon lombor ottú. Onora ekka, e Bangladecor mobail óile boro no, ene to boro difile de kuare. Ron lomborot mari miss call di di aro. E femfiriti tin fuar ma, tin fua félai aro furan cami félai aro notun cami loi zargói. Ó bái, manúic notun bála né furan bála? No mate wa. Notun bála né furan bála? Foila cami bóle asmanor tara, fisor cami dargór tara. Dargór tara hañt lóile añár doppa né? Era dargói né? No buzó wa, eto hoddin ar tebelet tiya deker, sossorin na foisa deker, sossahar. Ite boijje de fula biyari mare boli boli taijje maiyafuaye. Lipstick dóri de anno lal boli taijje, makeup dóri dibare cúndor boli taijje, hon maiyafuaye. Íte hoddina tuan gorí diyé. Ibá keén ói giyé goi, fool ói giyé goi. Óite besara fini báito giyé, ibá febbe dóri ma massa cúru óiye. Ó besara ar din massa aine fari, zuar ói giyé górot aiccí. Óite tái no fari. Te neeli zó foijje, zaiba cíddo bole kela, kela, kela bari zattún. Ki loi giyé goi, te kela bari zattún. Kela sára golo giyé goi, adá kesa. Ela itattú binna sóore uitare buz diya no foribó, tui uitare buz diya foribó, dua ela ki hoó bole bana de? Unsur aiyani yoi kela kesa nahai fagai hac. Accá biyale gail diyum buli, hailla biyale numa bisas. Ke cúndor zaga gail dikko na de. Na buzo né ki de? Unsur aiyani yoi kela kesa nahai fagai hac. Aijja biyale gail diyum buli, hailla biyale numa bisas. Mini mini zoroder bare bizette, bari bize monguzu bata siri mata de butu gungare. Ki hotá funon de bad diyot. Ó besara de tamma goille gai, e besara e buli bair ói giyé goi, fembiriti baa giyé goi. Ela mini mini zoroder ute bize dua, nizor bela fen no forer. Beça din bor rait bor cíkkella tini feni dhele diba tu fen no forer, no buzon né ki de? Uta aijja ekka ekka mini mini zor ma bize de keén fet fure sode keén ibar hoilla azol ói giyé goi. Oh, ma amar hoilla beça goi dikko no. Uite mac tiya fini dhele de fen no furer. Ite bole aijja adá gonta zor ma bize de fet furer de bole ki hoó cúru goijje. Itara hoódde mini mini zoroder bare bizette, bari bize monguzu fata, monguzu fata le sinno no ze, boro boro hosu nai zuwa, itar fata hotto sati manno ni. Mini mini zoroder bare bizette, bari bize monguzu fata, siri mata de butu gumzare. Uti onna ba? Uti buz faban, kuaye gumzaban. Ki cúndor ze cúru goijje dikko na bái, ó muhtaram buzurg dustó, maiyafuwa. Ratiya kela gattala boicco sira maiyafuwa, bepar eda marketot zore, ó maiyafuwa nizor cami de adolla hora fore, tor uddá mata dekile, tor dolla hora maiyafuwa dekile. E decor maze forista golibo né? Golibo. Hozrote Khodijatul Kubra pegambar nobi ói bade yó nekkar maiyafuwa. Maiyafuwaindor bútore Islamor foila cúrur forottún iman hon ainne de. Cúru iman hon ainne de? No mato. Hozrote Khodijatul Kubra foila cúrur muúmena maiyafuwa ói bade yó. E Khodijatul Kubrar uddá matar sul deki aró, uddá mata, matar maze urunna no deki aró, Hozrot Jibril Amin bair ói giyé de óile, bái ó muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor farar maze, Cábodda zominor maze, maiyafuain ókkol markete markete, rasta rasta duñrodde, bana uggwá uggwá fatol badu gadde, tuáñra dekile forista halas no zaibo né? Zaibo né? Hozrot Ibrahim Kholilullah aláihis salatu wassalamore zettar maze óinor maze félai dibálla toiyar ói giyé goi. Nizor baf Azor oddo ducmon ói giyé goi. Hók hotá hoile mok bezar, no né ki ze? Hoó dekile hone bezar, leng bezar, zunaf dekile sul bezar, gorbat dekile bilai bezar. Ói né ze? No buzon né ki ze hotá? Hók hotá hoile ki bezar de? Mok bezar. Añára ela Rohingya maigere uitara mok bezar no né ki ze ela? Ói na, hók hotá hoile ki bezar? Mok bezar, hoó dekile ki bezar? Leng bezar, gorom bát dekile bilai bezar, zunaf dekile bodmac bezar. Ki hoitam decor maze ela? Ela hoódde Hozrot Ibrahim Kholilullah aláihis salatu wassalam hoódde but fuza no fuzis oba. E bute tuáñra no fai di no fare, nuksan di no fare, ama but no fuzile beci behétor óibo ya. En hoi mattar baf hók hotá hoi mattar mok bezar, baf mok duwa, baf mok bezar ói giyé goi. Baf oddo mili aró bekkúne Hozrot Ibrahim Kholilullahre óinor thalar maze félai diyé de, tar maze Allar dorbaror maze foresta ókkole dua goré, Robbul Alamin, Robbana ya Robbana ya Robbana, Robbana ya Robbana ya Robbana, Robbana meri dua makbul kar lena. Robbul Alamin, Ibrahim gura fua, masum bái, honó ekkán guná no goré dilla, no moridde zainne de óinor maze Ibrahimore tui kiyólla furai dibi lor? Hone hoódde ze? Forista ókkole asmanor maze ki ki sar, Robbul Alamin hoódde, "Ya naru kuni bardan wa salama." Allah hoódde, óine óin zolibo, thanda óibo, bagan bonibo, tuáñra bordac gorí táko. Ela zettar maze óinor tez beci gorom ói giyé goi. Hozrot Ibrahimore gura fuare loi zai óinor maze melam mai no farer. Zar darga zattú dure dure ói zagói de bái ó muhtaram buzurg dustó. Etún maze Hozrot Ibrahimore ze sorhai, sorhai tuille zo, sorhai óile buzón né de. E sorhai bore boagare micin fakkare ekkore melam mari bella di ze. Ela zettar maze sorhai fakkare bella sara sorhai fakkare no farer. Kiyá? Forista ókkol tiyai roiye, forista ókkol dóri roiye. Fakkare farer né ze? No farer. Zettar maze fakkare no farer, Iblis coitane ducmon hai aulade bani Adam. دکھاتی ہے وہی راہِ جہنم، صدا مگر دغا سے وہی پھراتا ہے راہِ خدا سے۔ Cóitanor ham óile maincóre dóka de na. Cóitan aibá de hoddúr Nomrudor lockor ókkol. Sorkare tuáñra faijja diya, fulic, armi bekkún aile fakkáre no faribá. Hóde kiyá? Bura manúic uggwá cokol laiccé. Hóde ki óiye de? Hóde sorkare fakkáre tuáñra ekkán ham asé. Hóde ki ham? 50 maiyafua lenda funói, biyossoré 50 morotfua biyossoré zena gora foribó, tóile sorkare fakkáibo de. Ítara zena goille ki zaibo dibo? Onora añár hotá buzí buzí aiyón né de bottiyan. Ki hoiyé de, ó bái, cóitane ki mocora diyé de? 50 maiyafua, 50 morotfua zodi biyossoré zodi sorkari goijjar mazé zena goródde óile sorkari zodi fakkáibo de. Zeéñtte cúndor cúndor 50 maiyafua de morotfua aní aró zena gora cúru goijjé sorkari goijjar mazé. Forista ókkol za cúru goijjé, forista ókkol za cúru goijjé. E forista ókkol ín sai táibo né, hoó na, لا يدخل الملائكة بيتا فيه كلب أو صورة. Góror mazé kuñir táile foijjonto, góror mazé maincór fothó táile foijjonto forista no goródde óile, aziya zena goródde ére forista keéngorí táibo? Cáfor dhiya ne, te dhiya ne bái bái aró zori zori zaiboi, tufane goli zaiboi goi. Ó cáfor dhiyar báiyain ókkol, nizor maa boin ókkolore thenna bazar zaito no dó, ruki rakó goi, forda golai rakó goi, zominot táito mone óile. Allah Rabbul Alamin añárar maa boinaindóre fordat táibolla toufik dan gorouk. Allah Rabbul Alamin añárar maa boinaindóre zenattún basi táibolla toufik dan gorouk. Beci duniyar mazé kensar biyaramottu aró koumolla beci hóraf biyaram zenar biyaram. Yurop ottu Afrikar mazé bóle 45 sekendor matár mazé ekbar zena bóle. Allar pegambor, ó báiyain ókkol, alem báiyain ól asó, mastor ól asó, dhaktor ól asó, murubbi ól asó, maa boinain ókkol fúno. Allar pegambore formadde, ze thaimor mazé manúic ókkole rastar uore zena goribo, Allah Rabbul Alamin duniya báfi dibo, duniya tobah gori félaibo. Hozorote Moulana Toki Usmani ziba alem mufti asé, Toki Usmani sáb hoile alem báiyain ókkole sunner Pakistanor. Tañí formadde, añí Yurop ottu Afrikar rastar uore maiyafua morotfua zena goredde dekíra. Hoçé bóle ze? Tóile Allah Rabbul Alamin duniya rakíbo né, hoó na? Tañí duniyat aibar, táibar, rakíbar thaim asé né? Bái o muhtaram buzurg dosto, duniya báibar goribo giyé goi. Duniyar mazé aró zodi hoyek din háito mone táke, táito mone, háito mone óile, nizor maa boinaindóre fordat gola felo goi, nizor maa boinaindóre gom gori felo goi. Maa boinaindóre gom gora har zimma? Añí morotfuar zimma, ela gom keéngori goijjum? Gom goríbar tablet hoi di zuwa, hotá dóri félai aiccí de. Gom goríbar tablet óilde, واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن, foila maiyafuare cúrur mazé waz gor. Ki goittó hoó ze? Hono sáriba né? No mate uá? Hono mariba né? Marile no bonibo, bec mare de goru alot nuáre. Bec mare de goru alot nuáre. No maris, gailo no dis, telako no dis, ki goris? Allah Kuranot hoódde, Allah toré buzóinna asé né? لا ضد ولا ند ولا حد لمولاه، الآن كما كان ولم يلق زوالا. Allah asé ki nai? Allah ibáye da ocúd dahái der ki no der? Allah hoódde, ó bonda, no maris, no sáris, galaliyo no goris, فعظوهن, nosiyot gor. Uzur, añár ibáre nosiyot no. Cáfor dhiyar moloi baade, Dhakattu aní, Bormattu aní, bari dileyó, one 3 gonta, 2.5 gonta waz goriba de, añár ibár hanot no fúne. One hoódde nosiyot gor, nosiyot gor. Nosiyot de gutar ne ze. Aziya buzí faijjum de, hali aziya rasta gañça cáfor dhiyar maiyafuain no dekíle buijjum de. Añí Bormar uzuror waz fúni aró cáfor dhiyar maiyafuain bála ói giyé goi. Buzíyum de. Uzur, tablet ibá hábailam, has denor. Allah hoódde 2 lombor tablet lo. 2 lombor tablet hone de do de? واهجرهن في المضاجع. Ratiya fúañti no táis, bicam forok gorí fela, bicam forok gorí fela. Añár bái ekka dhahái do, 11 baji de buli, ó. Aijja 11ta 5 minit óiye de, gúm zaibilla bana bái. Añáre eri dibo yó na bái, eçe añáre eri dóri táile, cún cún gamma zurani aibo, eri dibo yó. Morotfuain ham keren dilla, añára dilla bái, ene kole jihad gorí dec azad gorer, adi añára 3 gónta waz fúni bana, añára ke musolman le bái? قیمت هر چیز را دانی که چیست، قیمت خود را ندانی احمق کیست. Añí morotfuar Allah ki raikké? Kimot. Hókumot goredde, neta bonedde, MP bonedde, bonedde, na dile bái no niki ze? Iba de eddúr zaiba, añí ki aijja eddúr rogi goi, buza foribo ki no foribo? Añí aijja no bonitó la banaiya no diri, hotá buzón né? Foila cúruttu ze bonibálla cesta gorí rastat lamibo, Allah tare banai dibo. Ze bonibálla rasta ba lamibo, والذين جاهدوا فينا, Allah hoódde manúic ókkol ziíne añí Allar rastar mazé mujahada goríbo, لنهدينهم سبلنا, taráre añí añár rastar ki goijjúm, rehénoma goijjúm. Ó bái, zurot de bái, ain mojjor uka foddó. Ela dui lombor tablet, واهجروهن في المضاجع. Allah hoódde bicán forok gor, bicán forok gor, bicánor mazé fúañti no táis, fúañti no táis. Bicánor mazé fúañti no táile mottor ibá boni aái zaibói goi. Nizor cámi loi dure táile mottor ibáttun firi aái zai foribó. Ó zor, iín ki hotá? Só mac no né alok táiselan de. Hó mac bolo de? Só mac alok táki ki bole hotá? Toóu ham no bole. Toóu ze kuñiror les be ham, baccáro ki húra félile onattu ar asé na? Kuñiror ki moittilla? Les moittilla bole baccá. Hoi ek bosór moddé saiyé kuñiror les toóu uzu no. Uzur, añár ibáre rait ek rait, dui rait, tin rait no, só mac no ri sira táiselan de. Honó hotá addo nai. Loralori óiddo nai. Ekká alicí iddo no aiyé, añár ibáttu mucáiya morile alicí, ke motto na, ke aro. Ekká hén, hén, añár ibá hén. Toi hén no boner niki? Ela Allah Rabbul Alamine tin lombor tablet dahái der. واضربوهن, tin lombor mazé mari faribi de. Ho lombor? Nosíhote no bútare bicán forok goribi. Añí hoiddé ne, Kuran hotá hoiddé ne ze. Aiya abar binna uçí ar Bormattú uggúa aidde ne, buzuri giyó 2.5 gonta hoiba. واضربوهن, dui lombor mazé, واهجروهن في المضاجع. Allah hoódde bicán forok gor, bicán forok gor, bicán forok gor no bútare hoile, واضربوهن, tin lombor mazé maris. Marile keén de ekkán góthona funiba na ze? Keén hoó? Keén góthona funiba? Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalam, onora bekkúne sino to, zibá nobi yó, baccá yó, Hozorote Dawud alaihissalatu wassalamor adoijja fut. Allah zominor mazé nobuwot diye, ki diye? Hókumot diye, nobuwot diye, hókumot diye, nobuwot mutabek hókumot goredde Hozorot Pegambor Sulaiman. Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalam, ibáre Allar zate pake faik kucíye ki hoó, matile ki hoódde buzí faitto, no buzón niki de? Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalam fiñáraye ki hoódde buzí faitto. Fiñárar matile buzí faitto. Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalam goruye matile ki hoódde buzí faitto, gada matile ki hoódde buzí faitto, goruye matile ki hoódde buzí faitto. Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalam Allar zate pake eddur elom dil. Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalamor dorbarot Allar bonda uggúa zaiyóre hoódde, "Ó nobi Allah Sulaiman, Allah onore faik kucú goru mui januar mat buzíballa elom di. One entú olfo gorí kessú elom añáre cíko na, añí ekka buzí faribá." Hozorote Sulaiman hoódde, "Ó Allar bonda, iín ekka merbani no cíkin, no cíkin, no cíkis." Toi cíkile keén de? Iín cíkile tui maincóre hobi, hoile moribi. Iín maincóre hoi no fare. Hoódde añí kiyóre no hoiyum huzur? En hoite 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 ikká tikká hoi aró Allar nobi Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalamottún faik kucú matile, goru matile, gada matile, ki hoóde cíki félaiye. Íte góror mazé cíki aiyér de, tattú góror mazé uggúa biyadob bibi asé. Íte ekkán hoile, ubaye hoán hoó, duiyán hoó. Onorar eçé bouwain no mate de faní fora de na uzur tara? No de? Uzur tarattú faní fora loiyo. Saiyo mana aníba. Bouwain no mate de faní fora hodún asé. Loiyo na ítara, uzur tara onorare dibo na. Onora de moulovi dháke, ente maana faní fara lagile faní fara dibo no ze. Añára héçe uggúa accíl Arkanor mazé Moulovi Nur Ahmod sábor faní fara hoilé bicí mochúr. Keén faní fara mochúr kiyólla hoiyé? Beça gólibar fúañti fúañti cámi gorí mate ekkán hoilé doccán mate. Kiyá? Ite óilde bóle Gozza Maiya Moóndor sála. Gozza Maiya Moóndor sála mane hóor beçar tolla, tolat tói ar iye, tar hotá norom, beçir hotá 24 gónta gorom. Ite ekkán hoilé bou hoór mate de. Ite bicí mater. Itare musé musé debo matile mattor dat duwá bozari ói félaiye. Te ala bou hoór de, "Zour endilla mama endilla fiça hátta loi bone." Beça inde no mare de dabai ekka dabai de hái de na. Huzure hoódde, "Ín hodún hotá nái, olfo gorí faní aníc na. Añí toré fori diyum, tor cámi ailé galot loi tábi." Ki fora? Faní fora, Moulovi Nur Ahmod sábor faní fora. Tó bouwe, ó zode cámi ailé mottor faní galot gólai de, mati no fare. E olom ki hoçé? Age de, e, kuragu giya, kuragu fei do na, angul uti uggúa diye. Ela kuragu, no matile hono beça hán ne ze? No mate ó. Ela yó Moulovi Nur Ahmod sábor faní fara hoi, añárar ekkán mochúr guli beça ende fiça no hái falla. Ela ite góror mazé zaile mottor ite ekkán hoilé bouwe diyan hoó. Ite bóle hóor góror tolar mazé táa de beça. Hóorottú zoutuk loi aró biya goijjé de beça. Ó buzón né ki de? Hite neçe de fari yó hóoror, fini de cendar hóoror. Ó buzón né ki de? Urar mazé goru asé, gada asé, goru gari asé, ín ó hóoror. Ite górot gile mati faribó né? Hoó na. Bái o muhtaram buzurgo dustó, ite zettar mazé górot giyé, ite bóle leftinor mazé luçak gólai faikána goitto giyé de eçe. Saiyó ziya, leftinor mazé boiccé de ura loi dháke wa. Gada yaiye bolot ore hoódde ura bani aijjé de wa. Gada uggúa asé, gada hoilé sinó de no ni? Bolot uggúa, gada uggúa, gada yaiye bolot ore hoódde ura bolot, ite hoódde añí bolot noi. Tui akkán niki, tui añáre bolot hoi keçá hoór? Tui to hoódde tor buddí diddi añí, hoódde ki buddí? Tore girosto ye tole aró alor gari mari matti, age alor gari accíl, zo goru gari, goru gari, onora dekó de óibo. Indiar dine tumi goru gari gari bidar nor bole ze kitabot leké de. Óde girosto ye tore loi goru gari matti matti tor hoódde nalar fañs fua zar goi, gar rot fori zar goi. Hoódde keén goittam? Binna sóore tore goru gari maitto, loi zaite aile mottor tui. Urar mazé galottú fenane elais, nakottú niyais felais, tor andoni zaibo. Hén zettar mazé hoiyé bái o muhtaram buzurgo dustó, ite hoódde gom hotá no hoiyó sa. Binna zettar mazé goru gari maitto, bolot loi zaito aicce, bolote gada yar hotá dóri aró. Urar mazé lamba ói fori roiyé. Ela girossore ailla boi hoódde, driver hoódde re, ó hakko, bolotottú biyaram óiye, galottú fena aiyér, nakottú bodda bodda gorom gorom niyais felar, ar ten tani dei, lamba ói neçi roiyé. Ela girosse hoódde, gada yar lo. Hár loite bolo ze? Gada yar. Gada yar hoódde maincóre bad dito óiye, buddí no dito óiye, há dangor kér gun ditam, bout goi to, buddí ken dilam. Tin bor goru gari añár biçot. Ela, gada ya besara giyé goi. Tin bor goru gari mari baade zettar mazé adin na, urar mazé aicce, bolot ken asos? Óto baade beci aijja baramot. Ker hé hé boi roiyum de. Aijja boi táki eri giros aibar iccar mazé gos hái nala dol óiye. Hálle bole ze. Hola bole de elaya. Gos hái nala dol óiye, beci bole de raké dole gusto fua zaibo, aram manot dona faibo, tore bole háilla binna dora bilaibo. Tui ela kengera hote bari buddí ekkán dese na. Háilla binna tore zodi zogaraito, saito aile mottor hak kuras. Ar thaim baijjas, doro goi fán goris, tor ar no dogoraibo, góror beci háiddor goru. Gom goris bas. Inna hak kurai, zettar doro mikká ói giyói, akku zora no foribo, besa no foribo, gom ói giyói. E hotá iín girose funi lettinottú aiyér dóttor mazé muk gali añci añci aiyér. Bibi ba kirkirir mazé boóito ni, uidda matá toóni, no buzón né ki de? Hoor biyari dháke dhákoni, keça biyari loi matoni. Akku tui boi boi goi toboli gor, toder baroye ful bicanot. Ó akku. Tibi, tibi kecar sari sar, tule sale zappurar. Maincé zone háddi sar, gure adar aile tuare tuar. Ó aggó, tuñí adiya buro giyói, tuáñr sul edi gorar mazé, eskem gorar mazé, bor dhain wala mobail uggwá loi ki ki sar tuñí hoi faro né? Hoi faro né aggó? Boc furaiye 70 bosór boc diye laçir ufor, domi domi niyác felar, dhaktorore de matar, zontoriwa lagai zar akkure, Azraile tuáñr hóbor sar. Adi Azraile tuáñr hóbor sar, tuáñttu ailla bina koborot zoi binna soro zo foribo. Tuáñr zerba gorar mazé sul dari dibo ói roiye, akko tui inor ki juab diba? Beçi gorar mazé sul dari diyaré beza furan nami koi. No dehó né, Sitan cóorot 500 házar kedikka mala fuain. Sul no asura uggwá dizain ói gele sul de diya dizain ói de óiye noiya dizain. Dizain hoilé buzón né de. Dizain mani onora buzí faródde né ze. Noiya torika uggwá neille diri ziya. Ela sul no asura uggwá neille zappunna dom bole. Zeto zeto maiyafuaindor gaar mazé dizain barer, héto héto añárar mottor fiçolla azab barer. Barer né ze? Añár waz 2 góntattu aró 10-15 minit beci óiye, ar 10-15 minit goijjum né ze? Aijja, aijja, bar domai loiba. Céc gorí diyum, ó bái, sinta no goijjó. Toi, ite muk gali, muk gali, añci, añci, aiyér dottor mazé. Céc no gorí dekó zargói de manúic. Muk gali, muk gali, añci, añci, aiyér dottor mazé, bibi sair, suru sara zap fura duwa. Iba zatta sai are, oi ite muk gali kañcor boli oi. Ite letrinot goli aró, utare zar bole hotá hoi de, Allah, he bujje. Letrinot goli. Udar der bale hotá hoi de bala en buzi aró. Beçare hoódde, aijja tahaim gor gola ebar dim. Beçare hoódde, ki beçi engla goror? Indin no, aijja, aijja, hoódde. Hotá hoi de. Miskol maijje niki? Hona hoódde. Ubai hoódde. Ite hoódde no beçi engla goror. Ó, no kiya hoódde añár cóor kiya? Ite hotá uní hoi farer no, no? Amattú bol. Allar nobi Sulaimane mana goijje ki no gore? Goijje né ze? Allar nobi Sulaimane mana goijje de, sas hotá iín kiyóre hobi, hoile mattor moribi. Hotá no hoór, beçiye háitteo no der. Ite hoódde lasottú mojbur ói aró hoódde, pawa ekka mon moitta gorí bát far de goi. No buzón né ki de? Alla dua hána an goi. Hána tána háile morodde, ekbar háile morodde. Uttor den ceça bicai nette de ottor mazé. Itarar mazé uggwá rata kura accíl bole, rata kuraye bole kuñri kura uggwá lorai sibi dóri ar ekka ekka duñrar. Hétunor mazé gadai erak maredde, rata kura. Adiya yó girossor musibotor ottor mazé kuñri kurare fise fise dabi ne. Toró dañr adóijja girós, zibá binna sóre, toró dañr beçar hóbor lode girós. Adiya moribálla neçe giyé goi, girós olla ekka sinta gossó na, tui enke sinta sára manúic. Haro hoódde? Rata kura. Ettór ma rata kura hoódde gadaiya. Toddóilla gada boli taajjus falla. Endilla boloitta girós olla sinta goittám. No buzón né ki de? Halla bolo de. Héndilla boloitta girós olla sinta goittám, toddóilla gada, gada boli taajjus falla. Óde kiya? Héndilla girós uggwá no, doccwá moille yó añáttu fet no furibo, kiya? Allar zate pake hoiyé de no ni, "ولقد كرمنا بني آدم، الرجال قوامون على النساء." Boni Adamore mukarram banaiye boli, morottuare maiyafuattú soddar banaiye boli hoiyé de no ni. Ita adiya morottu óiba de, pegamboror ummot óiba de, hozrote nobi Allah Sulaimanor cagirit óiba de, sastor óiba de. Adi zodi uggwá maiyafua solai no fare de óile, héndilla girós olla añáttu ekka sinta gora forer. Gom hoiyé né hóraf hoiyé de? Añí adiya uggwá rata kura óiba de, ó morotfuain ókkol, ó Caboddi ar báiyain ókkol, añár hoillar tukurar báiyain ókkol. Rata kurattu aró zominor mazé niroc óilam. Rata kura ibin nasor dhak dile kuñri kura óbala hobba dikkó né, hókumot hoór mor gorí dikkó né ze. No buzón né ki? Kilot neile zodi bari fisottún kukkure uggwá bak dile mottor rata kurar fise fise kuñri kura duñrat táke, rata kura zen hoó en sole. Sole ki no sole ze? Onodai adi Allar uggwá banaiya niroc mokluk, tor niroc ói giyói. Onodai ar ota bibi no maner de óile, coriyotor birudde soler de óile, añí moille Allattú fet furibo né? Foribó né bái? Ó hoillar tukurar báiyain ókkol, ekká gór thík goró goi, gór thík goró goi. Nizor zibon zabon cúndor goró goi, góror cúndor maiya na, háñcor cúndor dóiyola, hoó ki no hoó ze añárar murubbi ókkole. Góror háñc cúndor táke de, añár bái, ar mazé bilding tuille ar ekká zodi ar ekká akkár lama dóile hondilla cúndor laibo, laibo no ze? Nizor bibi zodi góror mazé cúndor ódde óile hondilla cúndor, ocúndor no, akálak cúndor ódde óile añár góror zibon hondilla cúndor óibo ya. Añí góttu no aibar, báttu no aibar, fúañti fúañti añár bibi zodi góror mazé dorozar mazé añálla bisón loite aiyér de óile, thánda fanir gelas loite aiyér de óile, añár bibi hala óile goi, añár órottú théro de no de goi, añáttu bibi babore dil gom óibo né hóraf óibo? Hoó na bái. Adi ar eta kurai bin nalata hókumot gorí 10, 15 wa 20 kurar fore hókumot gorí barot dóile. Ono dai kemot ola morot tui bade, adi ar nizor bibir fore hókumot gorí no farir, onottu ar añáttu niroc asé né? Rata kure gom óiye né hóraf óiye? En zattar mazé óiye, gadaiyo dór, rata kura lamba hotá no ói, tui beci barik hotá hoiyós. Ela girostottú ki gora foredde hoóse na? En hoiyé mottor ódde girostottú ki gora foredde hoóse na? Itar bafor mazé muc baijjá de uggúa beci furoinna beta asé, duña duri ibá hala ói giyói, mutamikka ói giyói. Ibá zodi lamai aró di ebbare zodi fure fande dóile beci no. Hobari? Hono bec mariba na? Amato ba? Dui ebbare zodi bodoribo na, Allah hoódde, há, abar maitto hoibo ki, amato sabor de na, ar bine bani dibo, maitto hoódde no. Foila cúruttu nai maitto hoibo ze, onora de foila cúruttu maro. Dui ebbare zodi mare dóile bodoribo na. Dui ebbare zodi mare dóile, ettar mazé tin nombor tebel, last tin nombor tebel, maiyafua gom ói zaibo goi, gom ói zaibo goi. Allattú maiyafuain dilla hondilla fet furer. Ó Cáfoddi ar maiyafuain ókkol, tottú Allalla fet no furedde, Allattú no tolla hondilla fet furer ekká funi sa. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. Allah hoódde maiyafua zodi e tin nombor tebelot thái zodi maiyafuattún hásorot gom ói giyé de óile, e maiyafuare zulum goríballa rasta no duwais, rasta no duwais. Tui zodi rasta tuwódde óile, torottú Allah hákumul hákim asé, ibe tore ki goríbo, kiyamotor maçot no dóribo né? Allah eçé hottún adob cíkaibálla duwá uggúa maitté ór, oçé hottún gom óile abar maribálla rasta no tuwódde. Accá huzur, tin nombor tebelot hábailam. Toi fañs no. Ela ek zaitta dabai ek foila 200 miligram ola, yar fore 300, 350 miligram ola tebelot diye ki no de? Yar fore 500 miligram ola tebelot diye gom no huzur, ela keén gora foredde? Allah hoódde tebelot uggúa bodoli de. Tebelot uggúa bodoli dito hoór. Añí bou solar femili cúndor gora, zibon cúndor gorar waz gorí de onorare. Tebelot uggúa bodoli dito hoór, ki hoór Allaye? حكما من أهله وحكما من أهلها. Maiyafuar torfóttu uggúa murubbi, morotfuar torfóttu uggúa murubbi, tinnúa tebelot loi hás no dóile, tebelot lari de, zozat lari de. Murubbi hoó, maiyafuar torfóttu uggúa murubbi, morotfuar torfóttu uggúa murubbi. Duwá murubbiye zodi eslah niyot goijjé de óile, tara zibon cúndor óibar niyot goijjé de óile, Allah hoódde Kuranor mazé añí tara dui zonor zibonor mazé añí milibar, eslah óibar toufik foida gorí diyum. Ó huzur, Allah de beci bála hotá hoór, Allattú bondalla ador de, Allah bála hotá hoór, kintu añí ibáre tinnúa ói bade zat bodoli sailam. Toóu noór, ela ki gora foredde? Allah hoódde tóile biyaram yián gom noóibo, operecon gorí fela. Ki goitté hoódde ze? Operecon goitté hoódde, operecon mana buijjó né ze? No buzó farlam. Allah hoódde telak di aró sári fela, sás, telak di aró abbar no loutis, abbar no loutis. Louittó dóile tor mazé ki óibo hoibar hone? Gadaiye fanire ki gorí há ze? Búl gorí há, búl gorí háiba noóibo. Zehón uggúa maiyafuare cámiye telak diye dóile, cóitainna bóle añí matár ottu bóle muti de. Zol zoilla há bosór dilla bóle zol zolla, ó bái, uggúa muti sassa asé na, hén nodi cóitainna dekkón de bái, bazar asé de. Ela tin talaikka bouwore akkua dakkua mufti ókkolor dhake de aró hoi aró. Nize akkua dakkua hotá hoó, fore zai muftir bonnai gore. Gore ki no gore ze? Fona muttiye fotuwa hín diyé de, muttir honó kosúri nái. Bekkún tor kosúri, tui misá hotá fotuwa hín no de, muftir maana tui zeén hoó zeén fotuwa diya. Íba honó kazi no, mufti. Tin talaikka maiyafuaré báiyain, abar jaiz buzí aró góror mazé no aníba. Duniyar mazé ekkán ehón hotá bicí soler, yián ekká boyan gorí di. Daktor Zakir Naik hoi uggwá Indiyar mazé uggwá cenel banai aró hotá hoódde báiye. Kuran Córifor ayat uggwá loi aró ekkán mosola boyan goijjé. Onora fúinno no zani, alem báiyain onora fúinno de óit fare. حتى تنكحا زوجا غيره mazé añárar Ahánafor mosolok, añára Hánefir mosolok ala. Arkainna dó Bangladecót táiba íba. Maiyafuaré muhallil diya foribó, añára Ruáingga hotá mokbut diya foribó. Asé ki nái de? Ela ibáye mosola boyan gorédde, beçai zodi tin talak di féille de óile, abar noiya mohór di aró neká goille óibo, bilkul golti mosola, golti mosola, golti mosola. Yián mutabek amol goríle imanor hótara asé. Noóile muhallil diya foribó, eggúa cámittú biya gorí sariba de, abar tuñí biya gorí fariba de. Zodi akkó dakkó misá hotá hoi, fotuwa aní zodi zibon goródde óile, ó bái, duar bái golileyó gór gola. Añár bái, ór mazé añára hoboli golilam, duar bái golili. Bát faní kúb izzot gorí di, ki no de bála gorí, fet bóra fán gorí di. Címa di, cíngat di, cíngat hoile buijjó né ze? Sure cíngat de no dehó ze? Engori debalor tolottú gat gorí aró metta guna gole de no dehó né? Ibá yó gór gola. Ar hodún maincé góror muhásiri gole ki no gole, ibá yó gór gola, ki no gór gola, gór gola ze? Gór gola né ze? Cíngat di golile gór gola, duar bái golile gór gola, muhásiri golile gór gola. Kintu cíngat di gole de tar dóri faile sorkare matá erai di ziyólot dhukai dibo, dibo né ze? Muhásiri gole de ite dóra háile te yó beizzoti óibo. Kintu ziba duar bái golibo, te izzot faibo. Córiyot mutabek órottú thiya no loi, nizor bibi loi talak no di zibon gore, te óile duar bái goli dibar mesal. Tin talaikka órottú thiya loi aró biya gorí aró zibon zabon gorí dibo óile cíngat di goli dibar mesal. Zendilla cíngat di goli dibare sorkare lof faile matá erai di ziyólot golai dibo. Allah zate pakor forista ókkole kal kiyamotor maçor mazé manúic no diyó jahannamot félai dibo. Tóile añára talak diba né ze? Allah Rabbul Alamin añára beggúnore Allar zate pake ze de tablet zeén gorí bebohár goitto hoiyé, ze thaimor mazé ziba bebohár goitto hoiyé, íba bebohár gorí aró ainore átot loi lain bái solibálla beggúnore toufik dan goró. Fariyum né ze bái? Keén hoó? Accá, céc gorí dir, arai wazor niyom asé 2 gónta, noiya hísabe adá gónta bec gorá giyé, 2.5 gónta óiye, وما علينا إلا البلاغ. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Añár torfóttu báiyain, honó golti faiyé de óile añí Allattú maf sair, onora yó yián mazé maf gorí diba, honó biyadobi óile maf gorí, incállah maf gorí diba né ze? Allar hawala, Allar zate pake añára beggúnor amolore aziya kobul gorí lok. Át tuli, ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Robbul Alamin, Ahkamul Hakimin Allah, kul zominor malek, asmanor malek, zominor malek. Añára zedún báiyain ókkol át tuillí bekkún tore sójida gorí di, tore mani di, tore fuzi di, tor bonda ókkol. Aijja Allah, ratiya 2-3 gonta, 4 gonta foijjonto Kuran hadisor hotá fúni aró tor dorbaror mazé át tuillí, añára bekkúnore gunáre maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar ma bafor guná maf gorí de Allah. Añárar dada dadi, nana nani, ór gorí añárar bibi bacca, ma boinain, añárar musolmanor maiyafuain, morotfuain, ulamaye keram, huffaze keram, dhaktor ar mastoror bekkúnor gunáre maf gorí de Allah. Ó Allah, añára bekkúnore coriyot mutabek solibálla toufik de Allah. Ó Allah, añárare asmani bala, zomini balattún mahfuz forma Allah. Ó Allah, tui Allah, añára beci guná gorí félaiyi, dekór Allah, añárar gunár uzu no sai aró. Ó Allah, añára tor ahéri cúaigga, nobir cúaigga ummotor unnoti. Ó Allah, añára ahéri zamanar mazé ai foijjí goi. Ó Allah, añárare tui Húdaye gunáttun basibálla toufik diyo Allah. Ó Allah, añárar bútore bout báiyain hamani loi kulai no farer. E báiyain ókkolor rizikor mazé borakot gorí de Allah. Ó Allah, bout maiyafuain aijja waz fúinne de, er bútore biyar himmat aibó Allah, tarar biyar amore cefa gorí de Allah. Ó Allah, añárar góror cúndor maiyafuain ókkol Allah, markete rasta rasta ói giyé goi. Ítarare fordar bútore golibálla toufik de Allah. Añí gunagare waz goijjí de Allah, golti óile maf gorí di. Ó Allah, sóiyi óiye de ín mutabek tui Húdaye añár ma boinaindóre amol goríbálla toufik de Allah. Ar Cáfordiyar ma boinain ókkolor dháke Allah, añí musafer boni Bormattú ailam. Ó Allah, añár hotágunore tarare kimoti buzí amol goríbálla toufik de Allah. Ó Allah, Cáfordiyar ze báiyain ókkol mojlisot ai, gunagaror mojlisot házir óiye, ítara bekkúnor Allah mokasede hasanare furon gorí de Allah. Allah, bout báiyain mojlisot asé de, ere biyar himmat aibó Allah. Biyar amore cefa gorí de Allah. Alem báiyain ókkol asé, alem báiyain ókkolor hamani mazé borkot de Allah. Zen hafeza torki gorí de Allah. Ó Allah, Bangladec iyanor mazé Islamore bulu bala gorí de. Arkanor mazé Islamore bulu bala gorí de, Islam dormo ani ani zargói Allah. Ó Allah, Islam dormo ani ani zargói. Zenor mazé Arkanor dóilla Bangladec ami Islamore baki raikkó Allah. Aijja musolman dec buli hoiyó Allah, ontu ere sara loi fari. Ó Allah, Islam dormo zargói de óile sara uçe loiyum Allah. E dec iyanor mazé Islamore baki raikkó Allah. E decor hákimore rahamdil banai de, Arkanor hákimore rahamdil banai de. Ó Allah, añára musolmanor hókor mazé, ó Allah, ettefak ettehad banai de Allah. Ó Allah, e mojlisor mazé tui cór modde dari ola asé Allah. Pura masum báiyain ókkol asé, masum ma báiyain ókkol asé. Ítara duwa óile añárar gunáre maf gorí de Allah, añárar duware kobul gorí lo Allah. Ó Allah, añár bái sáhebe dawot Allah, ei gunagarore Bormattú ani, Arkanottú ani, hosto bisto gorí, bout foicá hosta gorí waz mahfil kaim goijjé Allah. Bosór bosór ekkán ekkán waz mahfil kaim goré de, tor uggwá nekkar bonda. Ibar ducmonore dusto banai de, dustore rabar banai de. Ibar hamanir mazé torki de Allah. Ibar ma baf, ma zodi asé de óile añáre lamba gorí de, fuainore mare taat goríballa toufik de Allah. Zodi entekal óiye de óile Allah, koborore nuror batti di bor gorí de Allah. Ó Allah, ibare more foijjonto fottí bosór ekkán ekkán waz mahfil goríballa toufik diyo Allah. Ó Allah, tottú ar ki maigum, tor nobi zedún balai maigge balai sual gorir. Nobi ettún furai maiggi, furai ettún fana magir Allah. اللهم إنك قلت في كتابك المنزل: ادعوني أستجب لكم، فدعناك فاستجب منا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وصحبه برحمتك يا أرحم الراحمين.